Tere kõigile, head kuulajad ja vaatajad. Eesti.com kuu uudised september 2025 on taas nüüd siis eetris. Meil on täna harjumuspärane saate meeskond. Alustame siis Maarjo Maripuu. Tervist. Tervist kõigile. Loomulikult portaali Raudvara Maik Kalamus. Tervitus. Siis on meil kohal ka Andres Saukas. Tervist. Tervist. Ja loomulikult välisuudiseid jälgiv Tõnu Kalvet. Tere. Tervist, mõistust ja tarkust. Ja mina siis olen saate juht ja portaali peatoimetaja Mihkel Johannes Paimla. Alustame siis tagasivaatega eelmisesse kuusse. Kui me eelmist saadet tegime, see oli umbes septembri keskpaigal, siis sinna saatesse läks ka Charlie Kirki mõrv, kuna see toimus vahetult mõned päevad enne seda. Ent selle aja jooksul on nii mõndagi esile tulnud, millest peaks nagu lähemalt lahti rääkima ja kasutan siinkohal võimalust lugeda mõned read ette, mida Andres Saukas mulle isiklikult saatis seoses selle teemaga. Ehk siis Charlie Kirki mõrva järelkajad, muu hulgas matustel 666 saali asetused ja miks minnakse diktatuuri poole. See on siis seotud sellega, et vasakanarhistid on suure jamaga hakkama saanud ja nüüd siis tuleb sõnavabadust otseselt piirata, ilmselt mitte ainult USA-s. Meenutage või seda tunneli avatseremooniat Šveitsis 2016. aastal ja Euroopa on lagunemas nagu suur Roomagi, sest ta pooldab satanismi ehk ebainimlikkust. Ja tulles nüüd selle temaatika juurde, siis 14. septembri hilisel õhtul meie aja järgi toimusid mälestusteenistused ja selles ühest kesksemas oli kohal Donald Trump, Elon Musk, J.D. Vance ja paljud teised kaasa arvatud mõrvatu leske Erika. Ja nüüd tuleme mõningate asjade juurde. Kõigepealt on kummastav, kuidas jõuti vahistamiseni 33 tundi pärast mõrva. Ehk siis 33. astme vabamüürlased, hakkame sealt pihta ja sealt juba tekib küsimus, et miks sellega tahtlikult venitati. Siis mälestustseremoonia. Seal näidati kaardi peal ka ja piltidel loomulikult, et pandi 6 ja 6 erinevates nii-öelda nurkadesse need saali asetused, mis tekitab järjekordselt mulje, et sellel on mingisugune kaugemale ulatuv sõnum lähemate aastate perspektiivis. Ja seose juurde, mis võib olla seotud Iisraeli ja Kirki mõrvaga. Nimelt Charlie Kirk oli viimastel kuudel keeldunud Netanyahult ja üldse Iisraeli nendelt agentuuridelt, kes teda seni olid rahastanud, raha vastu võtmast ja nagu nüüd on ka teada, siis juba juulikuus oli Trump Kirki peale niimoodi vihastanud, et nende vaheline jutt jäi senisest märksa lühemaks ja see oli kõik seotud selle Iraani-Iisraeli vahelise sõjaga, mis ilmselt lähikuudel saab veel suuremat hoogu ja see võiks tähendada reaalselt, et sellisel moel sõdade peatumist pole siis enam ette näha, kuna on levitatud spekulatsioone, et USA läheb kõikide riikide vastu, mis on Venemaa ja Hiinaga otse või kaudu seotud. Aga siit nüüd küsimus, et miks siis Charlie Kirki mõrv on seotud vabamüürlaste numbritega? Näited on siin nüüd ilusti teile kõigile ära toodud ja Andres, sina saad esimesena sõna. Mõistust ja tervist. Kordan veel üle. Näete, mul on siin kõrval 3 ainsuse pilti. Üks on Dmitri Mendelejevi oma, teine on Jaan Järvik oma. Ja see näitab 3 on üks suur arv ja 1 on keskel on päris suur number. Mis seal kirjas on, seda vaatate ise. Keegi peab juhtima ja ütleme need vabamüürluse 33, kui liidate kokku, mis te saate? Saate 6. 6 on selline ilus keskpaigane number, kas lähed 3 peale tagasi või lähed 9 peale. Nii et see näitab muutuste aega, ükskõik mida võtta ja vabamüürlusest on tehtud tavaliselt ka selline asi, et on niisugune vandenõu teoreetikud või ei ole, aga nad on täpselt pooleks, sellepärast nemad juhivad seda maailma, maailm on lihtsalt mõistuse pärast vaim ja nad kasutavad ära kas head külge, halba külge. Kui neid ei oleks, ma ütlen, siis see oleks, kogu see kupatus oleks kummali.
nii et ma ei kiida ei heaks ega pahaks, pooleks panen, 50-50. Nii, aga nüüd tuli see samane 666, 3 kuud, liitke nüüd see kokku, mis saite. 18 või see 3 korda 6 on 18 ja siis 18 annab 9, see annabki lõpumärgi kätte ja see näitab, et sellel süsteemil praegult, mis toimub, on juba lõpp olemas. Mõtelge, kui ta pidi tahate ära ja nüüd Charlie Kirk on märter, müts maha tema eest, sest tema jääb nüüd ajalukku päris pikaks ajaks. Lühikene elu oli tal küll, aga kirjutised, mis kõik tulevad, et ta oli normaalne, ütleme, läbikäija, suutis inimestele selgitada ära, kui inimene ei teadnud vastust, alati ta tahtis definitsiooni, mida see tähendab sinu meelest ja kui ei olnud, pakkus oma variandi välja ja alati küsis, mis sa arvad, kas see on õige või mitte. Nii et ta ei surunud mitte midagi peale, ta oli täielikult loogik, ütleme tehnokraatliku mõtlemisega. Ja kuna see ülejäänud mass, see samane, mida siin nüüd see 3 ainsus näitab Mendelejevis, vaim, see ongi mõistus, tarkus, seda enam ei ole, siis lollid lähevad kallale ükskõik mille pärast, ta leiab põhjuse ja ründab. Ja nagu lehtedes ka kirjutab, et inimesed olid üle 200 000, olid leinaseisangus ja või ootasid tema ära saatmist. Vot siin ainukene koht, mille juures mina pooldan seismist. Muidu ma olen igasuguste seismiste vastane. Nii et selle vastuse kohta ma nüüd 2 sõnaga saan öelda veel lõpuni, et see on selle ajajärgu lõpp. Nad ise tunnistavad, need samad vabamüürlased panid numbrid kirja, sest võtke need sõjad, mis siin olnud, 6 miljonit ja 6 miljonit on surma saanud, 6 miljonit hukati, eelmised maailmasõnad, nii et need on sellised tähised, millega see asi lõppeb. Nii, minu poolt kõik. Ja, aitäh sulle, Andres, selle väga sisulise kokkuvõtte eest, et siin tulebki vaadata just ajaloolisele perspektiivile tagasi ja mõelda, et Charlie Kirk oli üks nendest vähestest, kes tõepoolest, kui tema oli nendest inimestest, kes andis inimesele mõtte, et nüüd mõtle kaasa ja ma annan sulle ideesid juurde. Aga kuna Mike on USA-s ise, siis ma annaks talle järgmisena sõna. Ja, tänud, et Charlie Kirki asi on niisugune imelik, väga palju nagu kahtlustamisteooriaid tuli välja ja ma lihtsalt hakkasin uurima, kes need kahtlustamisteooriaid välja on andnud, eriti need, kus siin siis vastavalt kuulid on imelikult lennanud ja igasugused muud asjad. Mis on nagu tõde selle juures on see, et huvitaval kombel oli seal siis turvameesteks üks, kes oli ka siis Donald Trumpi Secret Service'i ajal siis turvamees ja just siis, kui seal Butleris teda tulistati, oli tema üks nendest meestest, kes oli siis Charlie Kirki turvamees seal. Ja muidugi, kui ma vaatasin seda, kus kohas see info tulnud on, siis on suurem osa Facebookist. Ja mulle lõi seda ette järjest, kus oli seda, et see kõik on vale ja see asi on vale. Need olid sellised imelikud portaalid ja sellised inimesed, kellel polnud jälgijaid, aga miskipärast need uudised läksid nagu miljonitele inimestele. Proovige ise selliseid asju teha, Facebookis on võimatu. Nii et ma usun, see oli infooperatsioon, et seda asja kõike segasemaks ajada, naeruvääristada. Mäletame, kui Donald Trumpi tulistati, siis täpselt samamoodi alguses CNN ütles, et oi, et ta lihtsalt komistas ja kukkus ja lõi pea ära. Umbes taolised oli ka siin, praegu CNN ütles ju, et kohe alguses, et rõõmustav siis Trumpi siis toetaja tulistas rõõmuvoos, lasi õhku, tulistas õhku ja kogemata siis
läks pihta. Need on muidugi absurdid. Mis me räägime siis Erika Kirgist? No kujutage ette, kui teil on abikaasa saab surma ja te mõned päevad peale surma juba olete okei, et te võtate tema siis organisatsiooni üle. No normaalsel inimesel ikka läheks selleks mitu kuud, enne kui ta suudaks emotsionaalselt valmis olla midagi üle võtta. Ja muidugi, kui vaadata siis Erika Kirgi vanemate tausta, nad kõik on ju luureagentuuridega seotud. Neid natukene kahtlusi on ja neid kõhklusi on, aga mis seal tõeline tõde on, eks seda saame võib-olla aastate pärast teada. Aga selge on see, et Charlie Kirgist tehti märter. See märter aitab tuua noori inimesi tagasi kiriku ja usu juurde ja moraali juurde. Ja ma arvan edasi. Aitäh, Mait. Kahtlematult see, mis nüüd möödunud kuul toimus, see jätab jälje pikaks ajaks ja eks me võib-olla kuude või aastate pärast saame teada, et mis selle kõige tagamõte siis oli. Aga enne kui ma Tõnule sõna annan, siis ma ütleksin nii palju, et see, mis praegu nüüd kohalikud valimised on varsti ukses, et sellest võib-olla, kui jääb aega, räägib saate lõpus, aga on fakt, et poliitikute neid plakateid sõna otseses mõttes rebitakse tükkideks ja siis tehakse igasugu natsi kritseldus. No see on näide sellest, kui ohtlikuks ka siin Eestis on asjad minemas. Aga jah, jätkame nüüd Tõnuga. Mis puudutab seda, kuidas mõrvati Charlie Kirk, siis muidugi tuleb uurida kõiki kahtlasid asjaolusid ja neid kõrvutada ja võrrelda ja pärast teha järeldused, aga on üks selline käekiri, mille abil tahetakse varju heita sellistele sündmustele ja nimelt kas algoritmi abil või teadlike, ütleme, tööriistade inimeste abil sööta ette selliseid kahtlusi, mis jätaks mulje, nagu tegemist oleks lavastusega, mis on kasulik, ütleme, antud juhul USA vabariiklastele, kes tahavad USA jälle korda teha. Sest teatud nurga alt vaadates see võib tõesti nii olla. Suurenes ju noorte huvi konservatiivse maailmavaate vastu ja suurenes nende isamaalisus. Võib öelda, et see oli nagu suurel geopoliitika malelaual oli mingi viguri ohver, et nagu oleks olnud õigustatud mingi üllema asja nimel. Tegelik põhjus võis siiski olla see, et poliitilised vastased lihtsalt koristasid ta ära, kuna ta oli väga sõnaosav, ta oli noor heas vormis ja sellisena mõjutas inimesi, inimesed kuulasid teda, sest nagu me teame, poliitikute tööriist on tema keha ja tema hääl. Kui inimene pakatab tervisest ja tal on väga, ütleme, hea esinemisoskus, ta on sõnaosav, tal on meeldiv hääl, siis see on ju tohutu jõud. See on, võib öelda isegi teatud mõttes relv ja selle vastu seista on päris raske. Selles mõttes küüniliselt vaadates võib täiesti aru saada, miks Charlie Kirk ära koristati. Aga mis puudutab numeroloogia asja, siis ei maksa igaks juhuks karta, et arv 66 on midagi halba. Selle kohta on igasugu väljamõeldisi levitatud. Tegemist on arvuga, nagu ikka, Andres juhtis tähelepanu, mida see märgib. Kes otsib nagu päriselt halba arvu, siis on 616. Aga ma ei hakka praegu lahti rääkima siin saates seda, kellel on huvi, see otsib ise. Ja mina ei hakka nagu sellise arvu levitajatele nagu reklaami tasuta tegema. Mis puutub vabamüürlastesse, juttu oli algul ka nendest. 2-3 tundi enne tänase saate salvestust ma Tallinna kesklinnas kohtusin Eesti vabamüürlaste tähtsuselt teise inimesega. Ma kiitsin teda tema asjalike sõnavõttude eest Facebookis, sest nii energeetika kohta kui ka muude asjade kohta ta on üllatavalt asjalikku juttu kirjutanud. Näiteks kohati jääb selline mulje, nagu tema energeetika teemalised artiklid oleks kirjutanud Andres Saukas. See tähendab, et inimene on jõudnud teatud tasemele, kus ta enam ei pea valetama. Valetamine on siis jäetud nagu temast allapoole jäävate tegelaste ülesandeks. Inimene tuli nüüd välja, tuli poliitikasse ja kandideerib. Tema ülesanne ei ole enam valetada. Kui ta jõuab võib-olla veel kõrgemale, äkki siis valetab, aga praegu ühesõnaga meeldiv inimene, tehnokraat, mis muidugi ei tähenda, et tema eelnevad teod Viimseni selles rollis oleks pidanud meeldivad olema. Lihtsalt püüdkem siingi säilitada kainet mõistust, tehnokraatlikku lähenemist. Selline sai praegu minu vastus. Jah, aitäh. Eks siin ole erinevaid seisukohti nii ühelt kui teiselt poolelt ja tore on, kui inimesed suudavad ennast
võimalikult ärksõna hoida. Aga Maarjo, sinu selle teema lõpusõnad. Aitäh. No minu jaoks on väga märgilise tähendusega see Körki surm, sellepärast et Körki surm normaliseeris poliitvägivalla ja mõrvad üle kogu maailma tegelikult. Et kui te mäletate, nii kui see pauk käis, kuidas siis kõik, ka meie väljaanded hakkasid rõõmust hõiskama, et umbes ta vääriski seda surma ja umbes ta ise küsis ja see näitab seda, et normaliseeritakse sihuke jama. Aga see ei ole ainult liberaalse poole pealt nii, sest nüüd kas sellel nädalal oli uudis, kus üks egrekas andis üle kupli ühele reformikale ja siis, kui Facebookis vaadata seda kommentaariumit, siis on seal lõiskavad jällegi konservatiivid, et õige, et kurat annaks ise neile reformikatele kitli peale, mis tegelikult näitab, et see vägivalla teema on aktiviseerunud mõlemal poolel ja see läheb aina nagu lumepalli efekt tekib, nii et eks seda saab näha, kas see läheb siis reaalselt ka nüüd poolte vahel madinaks üle maailma või eks seda näitab aeg. Aitäh. Ja aitäh, et see intsident juhtus Harku vallas ja nagu on väidetud, siis reformierakondlane oli järjest enam provotseerinud seda konflikti, nii et ei tahaks küll siin olla see mustade sõnumite tooja, aga väidetavalt tahetakse, kui meil 2027 mingid valimisi üleüldse on, et tahetakse siis juba minna samale teele nagu täna nüüd siin USA-s. Aga loodan, et see nii ei lähe, aga jälgime arenguid. Selle teema koha pealt nüüd siis kõik. Järgmisena räägib järjest eskaleeruvast konfliktist USA ja Euroopa Liit versus Venemaa. Nagu me teame, Euroopa Liit on viimased aastad veendunud Ukraina toetaja, aga nüüd umbes 9 kuud pärast Trumpi teistkordset võimule tulekut võib juba tänaseks öelda, et Trump on võtnud Ukraina sõjaga enda südameasjaks ja väidetud on droonide massilist saatmist, aga ka tomahawkide saatmist. Ent see asi pole siiski nii must-valge, kui meile seda väliselt näidatakse ja kuigi siin nüüd seoses Poola droonidega, millest Tõnu kindlasti hiljem räägib, võib-olla siis et on jutuks olnud, et Euroopa Liit laseb Vene lennukid alla tulistada ja meil on siin ka omajagu sõjapistrikke, kaasa arvatud Mihkelson, kes lausa foorumil teatab, et tuleb Vene lennukid alla tulistada, nii et me oleme juba sellisesse ohtlikusse faasi sisenemas, et hoia ja keela. Aga küsimus puudutab siin veel ka seda konfrontatsiooni, kuid enne seda veel korra puudutaks nagu seda, mida siin Andres Saukas on maininud, et millega Euroopa Liit neid siis alla tulistama peaks. Vene lennukitel on enda kaitseks olemas GLONASS satelliitside ja samas ta saab segada GPS-i, mis on lääne analoog, nagu ise tahab ning küsimus siis selliselt, et milliseks kujuneb konfrontatsioon USA-l ja Euroopa Liidul ühiselt Venemaa vastu. Andres, nii mikrofon. Nii, mikrofon oli kinni, nii nagu on, ega suude pealt ja huulte pealt peab lugema, nii nagu meil see Kaja Kallas ütles, lugege mu huultelt, no ma proovisin ka, aga näed, ei saa rahva soovidega peab arvestama. No ja vastus on lihtne, vaadake, sõjas kõigil on omad relvad ja relvadega, kes on praegu üle läinud, see oli see Kalasnikov on kõige asi, mida on ehitatud 47-ndast 49-ndani ja need lasevad vee all, lasevad vee peal, lasevad kuuma ilmaga, lasevad ära. No see on siis kõigile müüdav moment või see relvaliik, aga ülejäänud on niimoodi, tehakse enda territooriumi kaitsmiseks tavaliselt. Ja vaadake, kui ostab keegi mudane riik, nagu meil on sood ja selline kitsa lindiga tankid ja võhik ostab, mis see sellega on? Tal peab olema labidamehed ja tõstuk ja kaasa tõmba ja kaasa.
mäletate, nüüd hiljuti oli ju, kaevati ju terve kuu aega ühte Ameerika tanki Leedus välja, see on rahval ju meelest ära läinud. Aga vaadake, matemaatik ja tehnokraat, sellel jäävad sellised lollused meelde. No ta ei ole ju inimlik tegevus. Meie nagu tehnokraat selle peale ei mõtle, et kui on mul kõhuhäda, et siis ma 3 päeva mõtlen ette, kas minna kempsu või mitte. Aga poliitikud mõtlevad selle rahulikult ära, et täna ma vist ei lähe, pean natukene dieeti ja nii edasi. Nii et mured on puud. Ja nagu ma siin siis räägin, on satelliitside on, hiinlastel on Beidou, see on suure vankri juht, on nendel. Venelastel on satelliitside GLONASS ehk kloonitud ära. Ja meie kasutame GPS-i ja võite vaadata, lüüa need Vikipeedias lahti, milline neilist on kõige täpsem. Ma ei hakka teile ütlema, muidu te igavlete ja kuulate ära ja lasete ühest kõrvast sisse ja teisest välja, nii nagu snaiper ütleb niimoodi, et kuul lendas ühest sisse, teisest välja ja ei jäänud midagi meelde. No ja vot siit sellest saabki ära ja kui ma olin Kroonus 70-ndatel, siis olid kõik asjad olemas, millega summutada, millega alla lasta, lööklainega olid laserkahurid, lasid magnetkahurid, kõik olid olemas. Ja kui YouTube'is ka vaatate, siis isegi ameeriklane näitab, kui tuleb igavene parv droone ja üks masin seisab selle laua peal, vajutab nuppu, kõik kukuvad plaks alla, kõigil on sagedus kadunud. Ja kõigil ei ole, aga meil räägitakse, jah, nendega saab võidelda ja nendega ei ole ja rakettidega teha. Ja kui hakkate normaalselt mõtlema, just võtame jälle selle kolmiku, mis meil siin kõrval on, vaim, see mõistus ära. Millisel territooriumil, kuidas, mis relvi meil vaja on siin Eestis, et ennast üldse kaitsta. Island on suurem kõvasti, neil on ainult 40 sõjaväelast ja see on rannakaitse terve suure saare peale, rannavalve on, aga kütus ja kõik on neil olemas, serverid seisavad püsti. Nii, nüüd meie kaitseme mida? Lülitasime elektrist lahti, allpool ei huvitagi, et need on juba hädas seal. Järgmised saated, mis tulevad, ütleme väike reklaamikene ka tehnokraati, siis näitab, kuidas juba trumbi käsul lastakse tuulikuid juba maha, portsude viisi kukuvad videokaamerates ilusti, väiksed autod sõidavad ja juba nad utiliseerivad neid ära. Ja põhjus on lihtne, nad on 20-25 aastat vanad ja neid ei anna enam remontida. Nii et arvestage ära, siin ütleme, sõimame selliseid mehi nagu meil, tulen tehnikaga sisse, lähen natukene teemast kõrval, aga see aitab ka kõrvade vahel midagi säilitada. Sõnajalad lasid 100 inseneril teha, see on korralik tuulik. Harri Raudvere tõi sisse, ta on ju töötanud üle 10, ta hakkab varsti seda ise maha võtma, aga ikka sõimatakse. Ja siia, mis tuleb puhas Hiina P-tähega ütleme, Hiina kraam, õhukesed, tihendid ei pea ja nii edasi, võite uurida, vaadata. Ja kuidas neid siis ära viia, ega hiinlane tuleb raha eest jälle ära viima, ma ütlen ära, ega midagi ei ole, mis maailmas inimene on välja mõtelnud. Siis sellel on kohe ka vastu mürk olemas, ta oskab sellega ka likvideerida seda. Nii ja küsimus nüüd oligi, et mis siis, kuidas see Venemaa ja see liidu värk on, ameeriklane, kuidas selle punase mütsi peal see silt on Ameerika tugevuseks. Ja nad on Venemaaga juba ammu koostöös siin istuvad maas, ameeriklane on praegu, ostab seda tuumakütust, rikastatud, tal tablette ei ole, on lepingud tehtud, venelane aitab tal uuesti need rikastustehased püsti panna, teda ei huvita, ta tahab oma teha kord. Ja siin hiljuti oli ka uudis, see on nüüd selle järgmise teema oma, aga kui inimesed vaatavad, ega siis uudis, mis kuu aega tagasi oli või aasta tagasi, see kui täna rääkida, ta on ikkagi uuesti tuleb ära, sest ajalugu on selline asi, et ta kordub. Ja uudised olidki, et kindralid ja kõik on juba praegu sellest, et vaja ennast korda teha. Ja vot siin jääbki nüüd üle Euroopa Liit ja Venemaa ja tahab siis tulla ja Euroopa Liidus ei ole enam suur riik ja inimesed. Mõelge selle peale.
ennem oli nagu suur Saksamaa või Hispaania või, nad on juba nii tühjaks tehtud, nad on, kõik lähevad ära ja mis see ameeriklane teeb? Ameeriklane praegu tahabki tuumajaamad ja need käivitada kellega? Sakslaste abiga. Need sakslased, kes tahaksid endal 6 tuumajaama kohe käima tõmmata Saksamaal, nad ütlevad, et 6 saame kohe käima, siin 3, 4, 5 kuuga saame ära. Aga kui nendel teeb kinni ei panta, siis nad lähevad Ameerikasse, aitavad Ameerika jälle üles tõusule ja ongi kõik. Ja kui siin mõistus pähe tuleb Euroopas, tulevad tagasi ja aitavad siis Euroopa suureks teha. Aga mida ma ei usu, sellepärast Nõukogude Liitu ka enam ei anna suureks teha. Liidud jäävad liitudeks, neil on erinevad ja üks väike näide, Kroonus ka kapteniga oli hea sõnavõtt, rääkis ära, ütles, et vaata, meil on 100 mees siin roodus, kõik on eri rahvusest. Kui nüüd sõjaks läheb NATO ja selle läänega läheb, mis siis juhtub? Ma ütlen, kõik lähevad koju. Kodakoju. Ma ütlen, mina lähen Eestit kaitsma, Usbek läheb oma kodu kaitsma ja siin ei kedagi. Ja praegult on Euroopa Liidul täpselt sama, ütleme siin 4. paragrahv tuleb NATO-ga ja 5. paragrahv tuleb appi. Need paragrahvid ainult kaitsevad, ega inimesed siis ei kaitse. Näevad sellest on, et suured hoiavad oma ette, see Venemaa, Hiina, Ameerika, India, ütleme see, vaadake seda BRICS-i ja siis vaadate Shanghai, nendel on oma riik, oma sõjavägi, oma rahad ja teevad omad pangad ja kogu lugu. Nii, minu poolt kõik. Ja suur tänu sulle, Andres. Kaheldamatult tehnoloogia määrab ära, kuidas riigid suudavad vastu pidada ja millised võimekused neil on. Aga väga hea ka, et sa tõid selle tuulikute teema sisse, sest et ma lisan siia juurde, et mida utiliseeritakse, siis kindlasti tuulikuid, nende labasid, aga kes mäletab, siis mõned kuud tagasi tekkis Eestis väiksemat viisi skandaal, kus tuulikulaba maeti maa sisse. Sedasama tuulikulaba, milles täitmises kasutatakse bisfenooli ja seda mürki meile pakutakse siis sõna otseses mõttes peale. Ja üks asi on veel, et 20-25 aastat on nende eluiga, aga neid põllumaasid, kus on tuulikud varasemad olnud, neid ei saa ju enam kasutada, sest et siin on massiliselt mürki ju ladestatud ja sellest nüüd, kes portaali soovib uurida, siis tasub selle kuu alguses oli sellest ka juttu. Nii et hea lugemine, kes vähegi näiteks CDF-i otsib meie portaalist, et seal on kõik see ära mainitud. Aga tulles nüüd tagasi USA Euroopa Liidu juurde, siis Maik, sõna on sinu. Ja, tänud. Et nagu Andres rääkis paljud asjad ära, millest mina tahtsin rääkida. Nii et minu jutt jääb siis lühemaks. Põhimõte on jah, täpselt seesama, et USA vaatab seda, mis on USA-le kasulik. USA annab, jah, ta ei anna. Ta müüb Euroopale siis vastavalt sõjatehnikat, mida nad võivad siis vastavalt kasutada Ukrainas. See on natukene ja teistmoodi ja siin on uudised selles, et nad vaatavad ikkagi täpselt, kui see Tomahawkid ikkagi jõuavad Ukrainasse, siis seda kasutatakse Ukraina sees, mitte väljaspool. No need on täpselt need uudised, mis on siinpool jooksevad. Nii et Trump teeb kõike seda, mis on kasulik USA-le ja muidugi nad tahavad müüa ju vedelgaasi Euroopasse, oma kütuseid. Loomulikult nad vaatavad seda ja Euroopa Liit, nad on nõrgad. Kui vaadata neid majandusi, siis 3 aastat on praktiliselt kogu Euroopa Liidu majandus kahanenud. Inflatsioon on meeletu olnud, sest et jällegi raha hulk ühtepidi suureneb, aga seda ei näita välja siis inflatsioonis arutamisel. Nii et tegelikult see olukord on veel hullem, kui veel ette suudetakse kujutada. Aga Eestis samamoodi on 3 aastat ju majandus kukkunud ja midagi paremaks ei lähe ja neil on vaja ju näidata süüdlast. Süüdlaseks ei saa ju olla jumala eest ju liberaalid, kes on seda rohepööret teinud, kes on energiahinnad lakke viinud, kes on makse tõstnud. Näidatakse ikka näpuga Ukraina peale ja see on ka nende ainukene variant veel kuidagi seda Babyloni, seda asja, seda impeeriumi veel püsti hoida on ainult sellega, et näidata kedagi teist, viia see nüüd süüdistus kellegi teise
nime alla ja sellepärast see asi käibki, nii et USA vaatab igatepidi, kuidas ta saaks rohkem raha teenida selle pealt ja muidugi Euroopa Liit, nüüd nad võtavad 800 miljardit laenu, et sedasama USA sõjatehnikat osta. Noh, selline see asi on, nii et ja USA mõtleb väga enda peale ja kuidas nendel parem on. Tuletan meelde, et Roman Pipko nüüd kinnitati ära suursaadikuks ja ta on kohe Eestisse tulemas. Miks see on tähtis, on see, nagu ma ennem ütlesin, Roman Pipko oli ju 10 aastaid USA, Venemaa kaubanduskoja president. Nii et on selge see, et kui selline mees saadetakse Eestisse, siis seal peavad hakkama muutused toimuma. Ja ma olen edasi. Ja aitäh, et mis puudutab Roman Pipkot, siis võrreldes selle ajaga nüüd umbes 9 kuud, mil ta esimest korda nimena toodi esile, siis praegusel ajal, ütleme niimoodi, ma suhtuksin temasse võrdlemisi ettevaatlikult, aga vaatame, mis siin hakkab oktoobri lõpus või novembris toimuma. Aga miks? No siin on lihtsalt vaata nii palju nagu vette merre voolanud, et ühelt poolt nagu jah see, et järjest enam nagu küll püütakse kaubandussidemeid sõlmida. Augustikuu kohtumine küll tõestas seda Alaskal, aga samas see, mis nüüd siin Eestis nagu järjepidev sõjapistliku käitumine on toimunud, et see nagu, ütleme, et järjest vähemaks jääb nagu võimalusi, kuidas seda asja normaalselt reguleerida. No kui me vaatame seda Roman Pipkot inimesena, siis mulle on ka siin öeldud, et näed, et juut ja venelane ja kas siis parem oleks olnud, kui oleks toodud keegi neeger Mosambiigist. Et see on nii absurdne, keda te siis lootsite, et pannakse sinna ette, et Jürgen Ligi või kedagi teist, et selge on see, et me peame vaatama selle prisma järgi, et meile tuleb Eestisse korralik konservatiiv inimene, kes teab, kuidas Eestis asjad käivad, ta teab täpselt, kuidas Eestis korruptsioon on, ta teab Venemaa turgu, nii et mina näen siin ainult positiivseid asju. No jah, kokkuvõttes võib öelda, et ta on kõikidest nendest kandidaatidest, keda siin võib-olla laual pakuti üks, ütleme siis paremaid, aga aeg annab arutust. Aga mis puudutab veel seda Euroopa majandust, siis tasub jah mainida, et Saksamaa koha pealt. Saksamaa on ise ju järjest enam majandusauku kukkumas ja kui Saksamaa kukub, siis kukub sisuliselt kogu Euroopa. Ja Hispaania, me teame ju, mis kevadel toimus, mindi ju 0 elektri peale ja kohe tuli selle järel pauk, mis puudutas vast peaaegu poolt Euroopat. Nii et minnes täieliku 0 energia peale, siis me saame ainult selle, et meil polegi varsti enam kusagil elektrit toota, et see on ikka hullumeelsus, mida siin tehakse. Aga siinkohal siis annaks nüüd jätkusõna Tõnule. Eelnev jutt oli nii huvitav, et mul tekkis lausa mitu pidepunkti. Ma pole küll juut, aga hakkan seekord lõpust pihta, võtan ette Hispaania. Paar päeva enne siia saatesse tulekut ma sattusin peale sellisele uudisele, kus Donald Trump oli ähvardanud Hispaania NATOst välja visata. See käib küll selle saate kohta, mis käsitleb oktoobrikuud 2025. Edaspidi käsitlemegi seda põhjalikumalt, aga see näitab, kui olulised on riikide juhtide vahelised inimlikud suhted, sest kui Hispaania peaminister Pedro Sánchez ja Donald Trump ei saa hästi omavahel läbi, siis see toob kaasa ka sellised avaldused. Iseenesest, et Trumpi sellel avaldusel ei pruugi mingit jõudu olla, sest NATOs ei ole mingit mehhanismi ette nähtud, kuidas lihtsalt niisama lambist saaks mingi liikmesriigi välja arvata, olgugi kõige mõjukama liikmesriigi juhi soovi järgi. Ühesõnaga, see on teostamatu, aga see näitab selgelt suhtumist. Teine asi, mis puudutab Roman Pipkod, ta on juut Ukraina nimega ja minule on tema siia saatmine täiesti meeldiv üllatus, sest meil kogemus näitab seda, et kui tuleb USA's mingi uus president, siis ta hakkab saadiku kohti jagama nagu mingeid auameteid. Ta jagab nendele oma toetajatele, oma sõpradele ja enamasti selgub, et need inimesed ei vasta üldse nõuetele. Nad ei oska selle asukohariigi keelt, nad ei tunne selle asukohariigi ajalugu, kultuuri, nad lihtsalt lähevad sinna seda aega nagu ära elama või läbi töötama, eks ole. Ja selles mõttes on väga meeldiv, et tuleb siia inimene, kes oskab eesti keelt, kes tunneb Eesti olusid, kes on Eestis sündinud,
kes on lõpetanud Tartu Ülikooli, ta on säilitanud sideme Eestiga, tal on oma tutvusringkond siin ja tema on, ütleme, käitumise põhjal saab öelda, et tegemist on targa juudiga, mitte rumala ehk alatu juudiga, keda siis juutluses nimetatakse Amaleki järele tulijateks. Nii et võib öelda, et näiteks, ma ei hakka nimetama neid inimesi juute, maailmas on tuntud juute, kelle kohta võib öelda, et need on Amaleki järeltulijad, alatud sadistid, lurjused. Aga Roman Pipko jätab sellise mõistliku mulje, haritud inimese mulje, ma arvan, et temal on jõudu ja tal on ka tahtmist kutsuda Eesti poliitiline eliit korrale ja see, et meie liberaalid või õigemini liberastid praegu laiutavad, see asi lõpeb ära. Ma olen üsna kindel, mitte sellepärast, et Pipko tahaks kogu südamest Eestile head teha või et Donald Trump tahaks Eestile head teha, lihtsalt nende huvi on selline, et nad ei pea toetama pistrikke. Kui nad leiavad Lääne-Euroopast lollid pistrikud, kes maksavad relvade eest, siis nad muidugi kasutavad selle ära, aga minul vähemalt on jäänud selline mulje, et USA ei ole huvitatud, et Eestis säiliks pingekolle siin kohe Venemaa piiri lähedal. Ja meie mingid kõrged sõjaväelased või poliitikud räägiks sellest, kuidas paneme aga keskmaa rakettidega Peterburi ja Pihkva peale, eks ole, või Pihkva pihta. Ja kui tulla selle allatulistamise juurde tagasi, millest läks ju nagu alguses jutt lahti, mäletan õigesti, Mihkel, eks ole, siis mina leian, et Euroopa Liidul ei ole nagu praegu jõudu seda teha. Euroopa Liidu kaitsevõime rajaneb suuresti USA vägedel, kes veel on Euroopas. Kui USA viib oma väed Euroopast välja, siis Euroopa riigid peavad vaatama ise, kuidas nad toime tulevad. Ja mis siis selgub? Selgub, et sisuliselt ainukene kaitse, mis on enam-vähem tõsiselt võetav, on tuumaraketid. Prantsuse ja Suurbritannia tuumaraketid. Ülejäänud relvastus on kas ebapiisav, no ütleme, kui ta on ka piisavalt kõrgel tasemel, ta hulgalt on ebapiisav, või ta on vananenud, või ta on rikkis. Ja väga tähtis on ka see, mis vormis on, millises kehalises vormis on sõjaväelased. Hiljuti just tuli selline teade, palun väga, kuidas Poola kaitseminister on tõsiselt mures, et Poola kaitseväelaste hulgas on üllatavalt palju, ebameeldivalt palju ülekaalus või ülekaalulisi kaitseväelasi. See tähendab, et sellised sõdurid ei ole lihtsalt võitlusvõimelised. Kuigi Poola on, ütleme, endise idabloki kõige võimsam riik Euroopa Liidus vaadates, siis ka Poola sõjavägi ei suudaks Venemaale mingit mainimisväärset vastupanu osutada. Ja sellised allatulistamisjutud, need on sellised rohkem nagu mõeldud lihtsameelsetele. Ma korraks tulen tagasi majanduse juurde. Andres ka mainis seda, et USA sõltub Venemaa uraanist. Minu andmetel see sõltuvus on 20%. See tähendab, et kui Venemaa ei müüks enam USA-le uraani, siis USA tuumakütusest langeb korraga ära 20%. Kui USA suudab leida ruttu allika, mille abil asendada, siis see on teostatav. Ütleme, kujundlikult öeldes, siis tal on nagu suurem võimalus Venemaaga norida tüli, kui ta peaks tahtma midagi nii rumalat. Aga kui ta seda ei suuda, siis on täiesti ogar loota, et USA lihtsalt hakkaks Venemaaga tüli norima ja nii-öelda piire kompama. Kujutage ette, inimesed, 20% tuumajaamade kütusest langeb ära. Ütleme, 20% tuumajaamadest langeb rivist välja. Mida see tähendab energeetikale? Mida see tähendab majandusele? Ja need pistrikud, kes räägivad, et võt, meie ajame väärtuspõhist poliitikat ja meie paneme ka Venemaa rusikaga paika, need kas petavad või nad tõsimeeli on kasulikud idioodid või lihtsalt idioodid, ütleme otse välja. Tulen korraks tagasi selle tulistamise juurde, kui sa lubad, Mihkel, ma äkki räägiks selle Poola drooni loo ära, kui see sulle sobib. Poola droonidega oli selline asi, et 2025. aasta septembris sellest ju kellati kogu Euroopa ja ilmselt ka Põhja-Ameerika ajakirjanduses räägiti, kuidas Vene droonid on sinna tulnud ja midagi tuleb ette võtta ja siis hakati kontrollima, selgus, et enamus ei vastandki tõele. Ja ma mäletan, see oli 22. septembril 2025. Donald Tusk käis kuskil maakohas, pidas seal pressikonverentsi ja siis ta ütles, et jah, et Poola on küll valmis kõik Vene lennukid ja droonid alla tulistama, aga seda ainult tingimusel, et tema selja taha tuleb kogu NATO.
ja see oli reageering siis Tšehhi presidendi Peter Paveli 20. septembril tehtud üleskutsele Tšehhi rahvustelevisioonis, et jah, et tulistage aga kõik need Vene lennukid ja Vene droonid alla, kes tulevad NATO liikmesriikide õhuruumi. Ja siis Tusk, kes on küll liberast, aga tal on nii palju mõistust, ta sai aru, et siis Poola satuks ju tõsisesse ohtu. Ta ütles, et teeb seda ainult siis, kui kogu NATO tuleb selja taha. Ja on selge, et kogu NATO ei anna selleks heakskiitu. Järelikult Tusk läks kindla peale välja, ta teadis, et sellest ei tule midagi välja. Teine asi, nädal aega varem, 15. septembril 2025 vahistati Poolas üks 21-aastane Ukraina kodanik, noormees, selle eest, et ta oli lennutanud presidendi lossi kohal Varssavis ja siis veel valitsusasutuste koha peal drooni. Ja ta saadeti riigist välja, talle väänati korralik rahatrahv 4000 slotti ja siis tal keelati tulla nii Poolasse kui ka kõigisse teistesse Schengeni riikidesse 5 aastat. Tal oli ka üks 17-aastane tütarlaps, kas tema pruut või kes see oli, temaga kaasas, see lihtsalt kuulati üle, sellele ei tehtud midagi. See elukaaslane või see pruut oli tal Valgevene päritolu. Miks ma seda mainin? Sellepärast, et minu andmetel Eesti peavoolumeedia ei ole seda juhtumit kuskil maininud. Vähemalt meie saade on siis see, kus see fikseeritakse. Ja see vajadusel ma olen valmis andma allika viited. Et Ukraina kodanik lennutas drooni Poola presidendi palee kohal ja sellest ei tulnudki Eesti peavoolumeedias suur skandaal. Praegu ma arvan, et drooni teema lõpetuseks nagu piisab, selle allatulistamise teema lõpetuseks. Aitäh, Mihkel! Ja aitäh, Tõnu, et sa võtsid selle teema pikemalt lahti rääkida. Et tulles nüüd veel varasemalt mainitud asjade juurde, et majandusteemad ja selline, siis ma paari sõnaga puudutan ka seda, et heaks näiteks on ju see, et tõin siin ennist välja, et Saksamaal võlakoormus on plahvatuslikult kasvamas, majanduslangus niikuinii. Prantsusmaa tähendab, tal on võlakoormus juba üle 100% ja asi läheb veel grotesksemaks, et meie sõjapistrikud Eestis võtavad ju 4,5% ulatuses eelarve defitsiit, siis iga aasta laenatakse 2 miljardit. Intressid ka kasvavad, siis varsti on Eesti ka üks nendest riikidest, kes pankrotti lähevad ja mis samal ajal näiteks teevad väärismetallid, et kes uudiseid on jälginud, siis viimasel ajal on kulla hind tõusnud lausa $4000 untsi kohta ja hõbeda hind on ka siin ikka vähemalt midagi umbes $50, aga ennustatakse, et järgmise aasta-2 jooksul võib see reaalselt tõusta 3-kohaliseks. Nii et minu meelest see on märk sellest, et maailma majandused on ühel hetkel kokku kukkumas ja seda nii Ameerika pinnal kui ka Euroopas, sest et võlatase on lihtsalt meeletult suur ja ma ütleksin lihtsalt veel siia selle juurde, et miks Ukrainasse veel pole neid Tomahawke ja muid asju saadetud sellises mahus on seotud selle demokraatide vabariiklaste vahelise konfrontatsiooniga, eks 1. oktoobrist on ju USA valitsus suletud, aga sellest siis kaua see kestis ja mis selle järeldused saame teha, sellest räägib siis novembris. Aga nüüd lõpusõnad Maarjal. No aitäh. Selles suhtes ma täiesti ühtin eelkõnelejatega, et Pitko oma Eesti juurte tõttu on ainus ja õige valik. Ma ei näe midagi, kedagi teist. Aga siinkohal nende Tomahawkide saatmine oli ju niimoodi, et kui Zelenski neid tahtis, siis Trump kohe küsis, et milleks sa neid kasutad. Ja täiesti põhjendusega, sellepärast, et neid samuseid rakette ju USA satelliidid juhivad. Ja Venemaa president on öelnud, et kui Ukraina saab need Tomahawkid, see on eskalatsioon suuremaks sõjaks, sellepärast, et siis reaalselt ju USA juhib neid rakette Venemaa siseterritooriumile. Et see on täielik sõja eskalatsioon ja ma olen täiesti veendunud, et USA ei anna neid relvi, sellepärast, et nad ise peaks neid ise juhtima. Ja see ongi see point. Jah, aitäh. Aitäh, Maarjo. Ja loomulikult, nagu Putin öelnud, et kui neid relvi antakse, see tähendab Venemaa USA suhete senisel määral, nagu ta senini on olnud, märksa suuremat külmenemist, aga eks aeg näitab, mis siin tegelikult saama hakkab.
Nii palju siis sellest teemast. Nüüd siis aga räägime sellest samast EID Šveitsi referendumist, mis siin aset leidis 28. septembril aastal 2025. Ja teema siis puudutab seda, et järjest enam surutakse peale seda digitaalset identiteeti. Kui 4 aastat tagasi lükati see kindlalt tagasi, siis nüüd valitsus ise muutis seda sõnastust justkui pehmemaks, aga ometigi teatud ohud sellega ju endiselt jäävad ja kui juba uskuda poolt juttu, mida valitsus räägib, siis saad topelt petta. See on samamoodi, nagu sa usaldaksid Reformierakonda. Aga tulemused tegelikult olid üsna napid. Hääletamas käis ju alla 50% ja nendest alla 50%-st poolt oli kuskil umbes 50,4%, ehk siis me räägime kuni mõnekümnest tuhandest häälest, mis otsustas ära see referendumi tulemuse. Ja teatud mõttes Euroopa tasandil see on pretsedent, aga ärme unusta, et Vietnamis ja Tais, eriti Vietnamis, pandi ju 10 miljonit pangakontot kinni ja seda kõike sellepärast, et nad ei lasknud ennast digitaalselt identifitseerida, nii et me oleme teatud mõttes ohtlikud teeläve künnisel ja ma arvan, et kui seda järgmise aasta jooksul surutakse mujal Euroopas peale, siis võite kindlad olla, et nad ei piirdu ju ainult sellega. Nad tahavad lõpuks, et inimeste sees oleksid kiivid. Aga siit kohalt nüüd küsiks, mida peaks järeldama Šveitsi referendumist ja siis küsimuse teine asetus on see, et ehk on tõesti demokraatia lõplikult pöördunud valesse suunda. Alustab Andres. Me viimasest sõnast kinni, demokraatia on vales suunas. Kohe küsime, mis see demokraatia on. On ta hea või halb või ära. Ja praegult me oleme ju katsejänestena siin oma ID-kaardiga, ID-valimistega. Vaadake, kui hästi me oleme eeskujuks, kohe kiidame ennast niimoodi, 2 käega tõmbame juustest ennast üles ja kõik näevad meid hästi kaugele antennidega. Aga näiteks mina, kui ma lähen väljamaale, tahan minna, ma ei julgegi enam öelda, et ma eestlane olen. Me oleme nii haritud juba ja nii targad, et ei julge ka öelda, see on minu oma, et ennast ära, sest me oskame ju huultelt lugeda ja mis me siin kõiki oskame teha ju. Mina olen kurt, ma olen pidanud lugema huultelt, sellepärast Nõukogude Kroonuse pirakas käis liiga ligidal, lõhkus mul kuulmekilesid ja aga ajan ära, aga ma ei soovita kõigil neid kuulmekilasid lõhkuda. Ja seesamane, mis toimub, ma ütlen teile ära praegu, kui me suudame siin oma e-valimistega kas või midagi ära teha või näidata, kas või seda viimast väikest rääsakest sealt rusika seest, et siin ikka ta läbi ei lähe niimoodi lihtsalt ja küll teised võtavad ka selle mõistuse pähe ja on üks asi. Teine asi, miks see Šveitsi tahab seda teha? Mäletate, Šveitsit on toodud meil kogu aeg pangandusest kõga suureks bossiks, Šveitsi pank ja see ei anna andmeid välja, see ei tee midagi. Aga võtke mõni paarkümmend aastat tagasi, oli juba ka asjad, et ikka sellel võib ikka andmeid näidata ja teisel näidata. Oleme jõudnud sinna, kus see pangal enam ei ole seda nime ka küljes, ID-kaart ja seda Šveitsi lugu, nii et kõik pangad, enne oli meil pank oli kullaga seotud, oli teada, kui palju miski on, nüüd ei ole midagi. Kellel on lubatud, see trükib paberit, palju seda metsa on, seda trükib, aga mina võtan seda asja optimistlikult, sellepärast, et kui on väga paha lugu, pähe on, kõht väga valutab, värk on, siis ma pean ikka jooksma sinna kempsu poole, aga võib ka juhtuda, et vahepeal midagi jõudis enne, kui ma kempsu tulin välja. Ja selle kohta ma tahan öelda, me siin hirmutatakse, tehakse, aga see süsteem ei lähe läbi. Ja sellepärast ongi, näete, see samane 3 ainsus, vaim ja võim on
kui hakatakse ID ja muudega piitlema, inimesel on võimus, ta hakkab kartulit vahetama vorsti vastu, ise teeb liha, võite tulla kontrollima ja tuleb see, kes pakub raha, sellele seda lihatükki ja leivatükki ei anna, ütleb, söö oma raha ise ja vot selline on see pool, mida mina arvan. Algus võime kannatada ja olla küll ja nõukaajal oli ka, kõik oli olemas, võrdlesime kodumaal, palju see 1 rubla ja 1 dollar võrdub, süüa midagi ei olnud, aga kui oli mingid külapeod või mingisugune terve naaber tuli külla, siis oli süüa ja lõbu ja õlut ja kõiki oli. Ja palju inimesel seda ülesöömist siis vaja oli, ütleme niimoodi lihtsalt, oli normaalselt. Ja mis see soodustas inimese keha tugevust, füüsilist vastupidavust, mõtlemisvõimet, kui ta oli natukene poolnäljas, ütleme niimoodi, ega siis see inimene ei ole, aga sööd üle, siis hakkab jälle paha ja ma tõin lihtsalt niimoodi füüsilised näitused ja mis ma selle küsimuse kohta ütlen, vaadake need Gotthardi raudteed ja kõik need Šveitsi ja need koleduse pildid ja need tahetakse sealt teha, et see maailm on nagu kole, tule võtta mult laenu, tule võtta sult naelu. Aga ütlen, mõne aja pärast muutub see panganduse süsteem hoopis sinna idamaa poole, et me kipume võib-olla dollari asemel küsima seal Hiina rahakest või rublakest või midagi sellist. Vot see on see minu vastus. Nii et karta ei tasu, aga peame olema ikka valmis sellise allapoole vöölöömiseks. Ja meil on praegu see võimalus olla, et see e-valimisega suudame ennast nii areenile lükata, et ei oleks 2, 3, 4 päeva ja tuletame jälle meelde ja et Venezuelast võtsime, me olime kohe Venezuela orjad. Praegult ma ei tea, Tõnu ka siin arvab nii kurjalt ära ja mina ka, et mille pärast meil ikka Kaitseliidul on see Ukraina, Slava Ukraina käe peal on, siis võib-olla võtame hoopis selle Ukraina grivnia endale siin peale ja mis me siin võtame. Me oleme, hoitakse ühe sõnaga pudrukapsad ja söö kuidas tahad, aga normaalne vaatab, lükkab ta kõrvale, teen ise oma söögi valmis. No vot sedasi, lihtsalt. Kui läks teemast natukene mööda, aga ma ütlen, et see igalt poolt katsetatakse just neid nõnda nimetatud vabamüürlaste liigutusi, kellel raha tellib muusika, kellel raha teeb teatri, aga kõik teatrid mulle ei sobi. Siin oli mingisugune imelik teatrietendus ka, kus pornotseeni näidati telekast ja igalt poolt ja et valge naine ja mis seal oli. No, mind ei tõmba sellised asjad. Ja ma arvan, et kes vaimu ja mõistab, neid ei tõmba ka, ta mõtleb ja teeb minu moodi, nagu ma Kroonus olin Kartsas, igavusest hakkasin arvutama, mitu paari kirsasid mahub sinna ruumi, kus ma olen. Läksin segamini küll, aga mul oli kuni õhtuni ja päeval mitu päeva ikka tegevust oli. Ma mõtlen, kas oli 1000 paari või oli 1001 paari, vot see oli mul probleemiks. Aga see, et seal teised vaatasid, et see on lolliks läinud, lasti mind siis välja sealt. No vot, minu poolt kõik. Aitäh sulle, Andres. No ma olen nõus, et teemasid sai rohkem, aga minu meelest on väga huvitavad punktid, kaasa arvatud selle inimasjanduse etendus seal nii Tartus kui ka Von Krahlis, et minule see absoluutselt ei sümpatiseeri ja no ma ei saa nagu inimesest tõesti aru, kui siin karjutakse, et kultuuril jääb raha järjest vähemaks, siis kes on sellest tegelikult süüdi, kas need, kes kultuuri perverteerivad või need, kes no täielik tohuvabohu tõepoolest, aga jah, selle e-valimistega tõepoolest on ka see seis, et 2020 võttis selle Venemaa kasutusele, nii et me oleme, Eesti on Venezuela ja Venemaaga ühes pundis ja praegu Trump ju võitleb usinalt Venezuelaga, nii et saab näha, mis siin arengud on. Aga järgmisena annaks sedapuhku sõna Tõnule. Šveitsi selle rahvahääletuse tulemus näitab seda, kui oluline on otsedemokraatia puhul rahvaharitus, sest ainult, ütleme, haritud rahvas saab teha läbimõeldud otsuseid.
kui otsedemokraatia on lihtsalt näitamiseks, nagu moe pärast, siis ta ei toimi. Ja praegu tundub sedasi, et suurel osal Šveitsi elanikest, kas on täiesti ükskõik, mida selle rahvahääletusega otsustati, või siis jäi arusaamatuks, mida sellega otsustati. Ma mäletan hästi, umbes 10-15 aastat tagasi olid ju Šveitsis samuti tähtsad rahvahääletused ja siis neid enamasti algatas Šveitsi Rahvapartei, kes meie mõistes on nagu kõige tugevam, kõige mõjukam Šveitsi rahvuslaste erakond. Ja tookord need enamjaolt olid ikka täiesti mõistuspärased ettevõtmised ja ka hääletustulemused tulid kooskõlas terve mõistusega, mitte mingi ideoloogiaga. Aga praegu jätab nagu sellise kummalise mulje. Ma mäletan, omal ajal oli ju Eestiski suur vaidlus, et tuleks taastada rahvaalgatus ja suurendada otsedemokraatia osakaalu Eestis. Ja siis osa sealhulgas ka konservatiive, sealhulgas ka Urmas Reinsalu, tema ütles, et Eesti rahvas ei ole selleks valmis, et rahvas on nagu liiga rumal, et otsedemokraatiaga mingisugune põhjapanevaid otsuseid langetada. No tal võis tookord olla õigus, aga seda enam on tal õigus praegu, sellepärast et vaatame, üha rohkem levib selline haigus nagu digitaalne dementsus. Just enne saatesse tulekut ma lugesin ungarikeelset Austria-ungarlaste ajalehte Bécsi Napló ja seal vist üle poole lehekülje oli pikk artikkel sellest, üks arst kirjutas. Digitaalne dementsus on tekkinud noortel, ütleme, nutitelefoni sõltlastel. Vanusega ei ole seal mitte midagi pistmist, lihtsalt aju on muutunud ja aju ta ei saa enam nagu süveneda, ta ei saa nagu põhjalikult aru. Ta on pealiskaudne ja lühimälu on hästi nõrk. Ja sellised inimesed võib vabalt nüüd lasta otsedemokraatia käigus siis valima. Nad teevad soovitud otsuse ja sa saad öelda, et näed, see on rahva tahe. Ja mulle tundub praegu, et Šveits on jõudnud samasse kohta ja täiesti võimalik, et kui Eestis lubataks ka otsedemokraatiat, siis tuleks samasugused otsused. Sest Eesti ühiskond on nüüdseks jõudnud olukorda, kus digitaalne dementsus ehk see nutitelefonide tekitatav ajukahjustus on levinud ikka muret tekitavalt palju. Selline see minu vastus. Ja aitäh sulle, Tõnu. See on väga hea osundus, mis sa just välja tõid, sest et nende viimase 20 aasta jooksul, eriti nüüd viimased 10 aastat, kus nutitelefone on massiliselt toodetud ja pangem tähele, see on seotud jällegi digitaalse identiteediga, et sina pead olema sõltuvuses digitaalse identiteedist ja nutitelefonist. Ja me jõuame selleni välja, et lõpuks inimene enam ise ei mõtlegi, vaid temast mõtleb telefon või siis mingisugune kiip, mida tahetakse inimestele käe peale või kuhu iganes süstida. Et mina nimetaks väga ohtlikuks tendentsiks ja ütleme niimoodi, et kui me võtame nagu 20 aasta tagant, kui oli Euroopa Liidu referendum, siis oli umbes 2/3 hääletajaid ja siis oli ju siis seis selline, et nendest umbes 2/3 toetas Euroopa Liitu ja 1/3 oli vastu. Aga nagu me juba mõned aastad teame, siis see kokkuvõttes ei tähendanud, et pool elanikkonnast, kes saanuks hääletas tegelikult ka Euroopa Liiduga liitumise poolt. Vaat siis niimoodi, aga jätkab siis Maik. Ja, mul tuleb meelde see, kui see oli umbes 3 aastat tagasi, olin CPAC konverentsil ja lihtsalt seal istudes seal laua taga erinevate poliitikutega läks meil jutt selle peale, et missugune see digiriik saab tulevikus olema ja mida üritatakse siis peale sundida. Ja siis üks poliitik ütles, aga teil Eestis ju ongi digiriik ju. Teil juba asjad kõik käivadki, nii nagu mujal hakatakse nagu mõtlema. Et Eesti on selline testiriik, kus lollused ära testitakse ja siis vaadatakse, kuidas teistele saab seda peale anda. No vaatame siis Hiinat. Seesama tegelikult nüüd Klaus Schwab ütles, et talle nii väga meeldib see Hiina süsteem, talle meeldib see Hiina digiriik. No, mis me Hiinast näeme seda, seal on sotsiaalkrediit, seal on juba on ka siis digivaluuta ja asjad, aga nüüd kui vaadata uudiseid, siis on tohutult tekkinud inimesi, kes on kodutud. Nad ei ole kodutud mitte sellepärast, nad oleks joodikud, narkarid või siis mingisuguste vaeguste käes,
vaid lihtsalt sellepärast, et neil ei ole sotsiaalkrediiti. Nad on ütelnud kuskil midagi valesti ja noh, lihtsalt nad ei saa enam tööle, nad ei saa enam midagi üürida, sellepärast ainult, et nende sotsiaalne krediitreiting on nii madal. No sedasama asja üritatakse siis Euroopasse tuua. Kui vaata nüüd Eesti niinimetatud digiriiki, Eestis on, noh, kui võtta Ameerikaga, siis on täiesti absurdne. Tundub see, et Eestis on kõik on databaasides, kõik on omavahel ühendatud, arst võtab kõik digiajalugu välja, teised saavad näha sinu digiajalugu, kõiksugu toiminguid, asju saad sa teha oma siis ID-kaardiga, panna pinni sisse ja noh, näiteks sealt võib vabalt nii tulla, et homme öeldakse, et näed, Mihkel Johannes on kirjutanud digitaalselt alla, et tema on Venemaa agent ja keegi seda ei saa vaielda. Ongi, sest et tema on selle niinimetatud, tema on pannud pinni, aga noh, ja ongi see ongi tõestus. Nii et noh, selles mõttes on kõik on Eestis ju olemas ja samamoodi palkasid Eestis ju ei tohi sulas maksta. No vähemalt nii palju, kui mina tean, kõik peab läbi pankade käima. Nii mu enda tuttavad eile siin andsid teada, et neil on konto pealt rahad arestitud, kuna nad ei olnud nõus siis automaksu maksma ja kus juures pangakontod on lastud miinusesse sellepärast. Noh, see ongi täpselt see sama, et teie raiped teete nii, nagu meie ütleme, meie teeme homme maksu, teie orjad maksate ja teil ei ole mitte mingit varianti selle vastu minna ja tavaliselt tavainimesel ei ole rahaga, et minna kohtusse sellega minna. Aga noh, siis näete, kus tegelikult Eesti ongi juba seal, kus teised riigid on ja samamoodi see Eestis ju suurem osa raha liigub ikkagi mitte sulas, vaid läbi pankade ehk digitaalselt. Nii et noh, mujal Euroopas veel ei ole see asi nii hull, aga sinna peale nad üritavad minna ja samamoodi Eestis on ju digitaalne ID juba olemas. No, nii et kui palju siit veel edasi, siis saame seda näha ja samat lollus siis Eestis testitakse ja üritatakse siis Lääne-Euroopas seda peale sundida. No, ja ma arvan, et nad seda ka läbi teevad selle. Jah, aitäh, Mait. No praeguseks on nüüd teada sellest, võib-olla räägib järgmises saates pikemalt, aga Ühendkuningriigid on ka juba sinnapoole liikunud, et niinimetatud ebatervislikku toitu enam igaüks piiramatult võtta ei saa. Nii et meil on siin eeskujulikke riike veel teisigi, aga jaa, seoses selle automaksuga siin ka mina olen lugenud, et näiteks SEB kliendid, neilt on kontodelt raha ära võetud ja asi lastud miinusesse ja see on minu meelest väga selline näide, kuidas samm-sammult minnakse vaatama, kuidas saaks inimesi paljaks röövida ja see, mis sa Hiina välja tõid, jah, see on üks ohtlikke näiteid maailmast ja kui me seda kogu maailmas kasutusele võtaks, siis ei saaks keegi enam oma kodudesse sisenedagi, sest nad ei kuula suurt valitsust. Aga Maarjo, sinu kommentaar. Jah, aitäh. Selles suhtes, et see EID seadus võeti üsna napilt vastu seal Šveitsis, et poolt oli 50,4% ja vastu oli siis 49,6%. Et jah, ma näen seda sammuna ka selles suunas, et võimalik, et hakatakse ka seal seda e-valimissüsteemi rakendama, mis nüüd see EID-ga võimaldab neile. Et see kõik läheb siis elektroonilise kontrolli suunas. Jah, ei muud. Aitäh. Ja aitäh, et kindlasti ei maksa siin ära unustada, et Genfis asub ju WHO peakontor ja seal plaanitakse ilmselt neid biolaboreid järjest enam püsti panna tulevaseks võimalikuks pandeemiaks ja ühe ohumärgi mõtlen siin veel selle teema lõpetuseks ära, et kui WHO juht kuulutab välja järjekordse pandeemia, siis võite kindlad olla, et sõnavabadusega Euroopa Liidus on selleks korraks siis tõesti ühel pool, aga jälgime siis arengut. Jätkame aga nüüd tervishoiu teemadega, siis ühest otsast liigume teise ja täiesti ootamatult 30. septembril sõlmis USA president Donald Trump lepingu Pfizeriga ja selle juhi Albert Bourlaga ligikaudu $80 miljardi ulatuses, kus räägitakse sellest, et raha läheks USA-le siis ravimitööstuse arendamiseks, et
Et minu meelest see kõlab äärmiselt groteskselt. Olukorras, kus Trump on tunnistanud, et vaktsiinidega on probleeme, siis samal ajal ta sõlmib miljardite dollarite ulatuses tehinguid Pfizeri juhiga, kes on kõike muud kui inimlik tegelane. Ja siinkohal mõned sõnaga veel sellest temaatikast, mida siin Andres saatis. Donald Trump ja Pfizer on ärihaid ja nad teavad, kuidas migrantidest ja muidu sööjatest on võimalik kiiremini vabaneda. Ikka vaktsiinid. Ja vaadates seda, kuidas praegu USA-s asi eskaleerub, et Chicago näiteks on vastuseisu läinud keskvõimuga ja siin on mitmeid märke veel, et ICE ja siis kohalike vahel on siin asi ikka päris pingeliseks läinud, siis võib eeldada, et nendest muidu sööjatest ja migrantidest nii lihtsalt USA-s lahti ei saada, aga vaktsiinidega on see oht olemas juba kindlasti aastaid, aga praegu eriti teravalt, et meil lastakse see asi reaalselt nagu kontrolli alt välja ja niisuguste ravimite tootmine, nagu seda tehakse hobuste piinamise ja muud sellisega, millega Pfizeri ometigi on tegelenud. Me satume järjest enam küsimuse alla, et miks me sellist farmaatsiatööstust endiselt toetame, et mitte ainult USA-s, vaid ka mujal maailmas. Ja selle koha pealt siis nüüd küsikski, et miks Trump Pfizeriga sõlmis miljardite dollarite suuruse leppe, kusjuures Pfizeri kuriteod pole siiani õiguslikult vähemalt lõpptasandil saanud lahendust õigusastmetes. Ja Andres. Nii, vastus oli algus, kommenteerisid ära ja ega ma jätkan kohe. Suured äriaid ehk suurriigid või suured armeed, need ju suurt koristust, ütleme niimoodi, vene keeles Partsajev-Borka ka samamoodi. Ja Kroonus on ka samamoodi, on relvadeks on ju keemiarelvad, füüsikalised relvad ja nii biorelvad ja nii edasi. Ja kõige lihtsam ongi, kui tehti ära, ütleme, Detroitid ja Chicagod ja kõik on, ütleme, neid vaadata, neid, kes seal tarvitavad, no ütleme, narkootikumi, magavad seal pikali. Ta on ju täielikult, ta ei anna ühiskonnale kasu ja tal endal ei ole ka seda elu mõtet. Nii et nüüd anname siis valiku, nagu meil siin jutud käivad, et teeks ka selle surmava süsti ise või kuidas see on seadustada. Aga suured äriaid näevad, et on vaja ju see võib-olla need territooriumid korda saada, saab uus põlvkond asemele tulla ja kui need olukorrad puhastuvad, ütleme, kui me teeme ka oma põllumaal seal, ütleme, mingisuguste rottide ja muude näriliste vastu tõrjet, kas see nüüd on nüüd looduse suhtes normaalne, ilus või siis teeme neid tõrjeid inimeste vastu. Aga kui lähme väga kaugele tagasi, siis oli ka inimsööja, et ta sõi hoopis kõrval istuja ära vahepeal, nüüd sellepärast on. Ja vot siin võibki nüüd mõelda, milline see pakkumine oli, kuidas nad omavahel selle läbi rääkisid, kui ta oli selliseks hävitamiseks, kui see inimene ei anna enam inimese mõõtu välja. Ja sama on see, et on vaja katsetada neid keemiarelvi, seda päris ei saa nagu sõjaolukorraks, siis need pahad tehnokraadid tegutsevad ja ütleme, need ravimite on seal häid, on seal halbu, aga enamus, kui te vaatate, igasugune keemik, tema võib teha hea tableti teile ja võib ka teha teile korraliku narkootikumi valmis. Nii et siin ongi selline küsimärgi koht, mille jaoks oli, aga põhiline nagu see oli, et see summa oli nii suur, et mõlemad ärimehed otsustasid, nii nagu otsustavad väikeste rahvaste üle suurriigid, nii otsustavad ka ärimehed nende rahva tervise üle. Nii et see on minu poolt kõik sellepärast, et
siin kindlasti üks tegi teisele sellise pakkumise, millest teine ei saanud ära öelda. Jah, aitäh sulle, Andres. Ja loomulikult, eks vastabki tõele, et ärimeestel on omad huvid mängus, et kes parasjagu on miljarditega, ütleme, saanud suure kasumi, aga vahepeal siin oli ju reaalselt ka aktsiate kukkumisi, kuna siin teatud vaktsiinid USA tervishoiuministri poolt said ju keelustatud, aga jälgime, mis sellest asjast saab, et kas vastab ikka tõele, et Kennedy Jr. lahkub ametist, kui ta enam ei saa oma agendat sellel tasandil edasi viia või on seal taga mingisugused muud dimensioonid? Ent kuna Maik on USA-s ühte kui teist võib-olla selle kohta lähemalt kuulnud, siis annaks talle edasi kommentaariks sõna. Ja, ma olen selle kohta kuulnud küll, aga ma ei ole kuulnud selle nüüd vaktsiinide diili kohta. Mitte eriti sõnakestki. No, ma tean seda vähemalt, et COVID-19 ja ütleme selle niinimetatud gripivaktsiini, need ei ole ju vaktsiinid ja neid ei liidata vaktsiinide hulka. Ja mina ei ole vaktsiinide vastane. Osad vaktsiinid täiesti toimivad, kui nad on tehtud niinimetatud nagu vana tüübiga, mitte selle mRNA tüübiga. Nii et ma selles mõttes nagu ei oska seda kommenteerida, aga mis siin ametlikult siis televisioonis on olnud, on see, et Donald Trump nii AstraZenecaga kui Pfizeriga tegi diili, et praktiliselt kõikide nende toodetud ravimite hindu langetatakse 50% kuni 75%, mis on, ütleme, tohutu võit inimeste jaoks, sest et Ameerikas on ühed maailma kallimad ravimihinnad, mõnikord isegi lausa 10 korda kallimad kui näiteks Euroopas. Ja see paneb suure põntsu siis kindlustustele ja sinu kindlustusmaksetele. Nii et need infod, mis mul on natukene teistsugused ja on positiivse tooniga, et saadi ikkagi lepingud ära kirjutatud, kui palju nad peavad täpselt investeerima Ameerika majandusse, kui palju nad peavad hakkama koha peal tootmast, et praegult ju ravimitööstusest 90% toodetakse kas Hiinas või Indias, mis USA-s müüakse. Nii et Donald Trump tegi siis mõlemiga lepingu, et nad peavad hakkama neid vastavad ravimid USA-s tootma ja siis mitte enam välismaal. Nii et eks see ole jälle see, missuguses infoväljas elame, missuguseid uudiseid räägitakse. Liberaalne meedia loomulikult üritab igatepidi kõike, mida Donald Trump teeb, väga halvas valguses näidata. Ja ka mina kõike nii mustalt ei näe. Ja aitäh. No ütleme lihtsalt niimoodi, et eks seal ole võib-olla, kui kõik on, ütleme nii nagu peakski olema, et ta mõtleb mitu käiku ette, aga eks siis aeg näitab lähemalt. Jätkame siit aga Tõnuga. Minu meelest nii Andrese kui ka Maiki jutt moodustab terviku ja kui need kokku panna, siis saame päris hea seletuse, igatahes usutava tõepärase seletuse. Vaevalt ükski meie saate esinejatest oli sellel koosolekul, kus Trump otsustas Pfizeriga selle leppe sõlmida. Sellepärast saamegi tugineda selle tehingu hindamisel ainult oma senistele teadmistele, senisele kogemusele. Omalt poolt lisaksin praegu seda, minul tekkis seda uudist kuulates selline seos, et äkki tegemist oli järjekordse suure härjahaiga, kes tuli Trumpi poole üle. Sest mäletame, et 2024. aasta sügisel tulid tema poole üle tuulenuusudad ärihaid, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, varsti ka Bill Gates, kes enne olid teda ju ägedalt rünnanud. Aga kui nad pandi fakti ette, et nende äriajamine läheb nagu väga keeruliseks tema võimu ajal, kui nad üle ei tule, siis nad tulid üle või nagu tänapäeva poliitikas öeldakse, et leidsid ühisosa ja väga ruttu. Ja tundub praegu sedamoodi, et ka see Pfizer leidis ühisosa nüüd USA praeguse valitsusega. Kas siis tulevad ka mingid rahalised toetused vabariiklikule parteile? Võib-olla ei tasukski nagu asja nii kitsalt poliitiliselt vaadata. Võib-olla on asi selles, et tõepoolest investeeritakse mingite väga vajalike rajatiste loomiseks.
on need siis mingid tervishoiurajatised, muud rajatised, Pfizeril raha ju jätkub. Ja mina tooks mängu ühe kõrvalliini, see on seotud Euroopa Liiduga, täpsemalt Ursula von der Leyeniga. Võib-olla tänu sellele praegusele tehingule on nüüd USA valitsusel lihtsam kätte saada andmeid Ursula tehingust sellesama Pfizeriga. Ja see aitab ametist eemaldada Ursulat. Minul tekkis selline seos. Võimalik, et see vastab tõele, võimalik mitte, eks vaatame, mida lähiaeg toob. Jah, aitäh sulle, Tõnu. Etteruttavalt võib-olla siis nii palju, et praeguses Europarlamendis seda häälte hulka koos ei ole, kes Ursulat tagandaks, sest et teatavasti mõned päevad tagasi oli 2 umbusalduskatset ja Ursula läbis need edukalt ja pangem tähele, Isamaa Ratas oli sellest kõigest jumala sillas ja sillas olemine Ratasel on juba muutunud täielikuks uus normaalseks. Aga Maarja, palun. Ja aitäh. Aga mul tekibki siis küsimus, et kellega siis veel neid lepinguid teha, sellepärast et tegu on ju USA suur korporatsiooniga, mis haldabki sisuliselt ju suuresti tervet USA ravimitööstust ja isegi maailma ravimitööstust. Et kellele siis seda pakkumist teeb mingi nurgaapteeker, et davai, hakkan nüüd siin ravimit tegema, et ma kujutan ette, et kui kalliks see siis läheb. Et niisugused suurkorporatsioonid suudavad need ravimihinnad lihtsalt oma võimsuse poolest nii palju alla tuua. Aga jaa, loomulikult Pfizeri ja AstraZeneca puhul, kui nad neid koroonafakse tegid, eks nad olid kõik kaasosalised selles suures ülemaailmses genotsiidis, mis siin nüüd siis korda saadeti, aga see on ju suur vandenõuteooria ja siin kõik, kes julgevad selle kohta midagi öelda, on siis lamemaalased ja ma ei tea, mis, aga seal oli raha taga, tehti vastav kemüüse valmis ja müüdi see siis vaktsiinide pähe maha. Jah, aitäh. Aitäh, Maarja. Ja kokkuvõttes võibki öelda, et selle geenmuundatud ainete süstimisega on juba kindlasti tagajärjed käes, aga eks järgmised aastad toovad kindlasti veel suurema ootamatuse inimestes, et sportlastest nendest me juba kõik teame selles suhtes. Aga siinkohal nüüd võtaks vähemasti ühe eraldi teema veel ja sellest kindlasti räägib Tõnu, kui keegi soovib veel kaasa rääkida, siis on see võimalus, aga Tõnu siis räägib meile Nicolas Sarkozyle määratud karistust, mis siin nüüd hiljaaegu otsustati, et palun. Jah, teema on huvitav, kuigi tundub, et ta jäi meie peavoolumeedia põhitähelepanu alt välja. Aga teisest küljest see on hea, sest nüüd saame oma saates seda inimestele tutvustada. Teadmiseks, et Nicolas Sarkozy on endine Prantsusmaa president, ta oli selles ametis aastatel 2007 kuni 2012. Ja eelnevalt oli ka suur Liibüa juhi Muammar Gaddafi sõber, lausa sel määral, et Muammar Gaddafi kas siis oma erataskust või Liibüa riigieelarvest toetas Sarkozy valimist presidendiks 2007. aastal, sest Prantsusmaal valitakse 5 aastaks president, mitte 4 nagu enamustes riikides. Ja siis miks sellest praegu rääkida? Sellepärast, et 25. septembril 2025 kohus mõistis Sarkozy süüdi ja 5 aastaks vangi. Tema tegevust hinnati riigivastase kuriteona ja kusjuures mitte üksikuna, vaid ütleme organiseeritud või kuritegeliku organisatsiooni liikmena. Ja põhisüüdistus, mis talle esitati, oli see, et oma lähematel abilistel ja töötajatel lõi võimaluse hankida raha Gaddafi käest. Sest päriselt ei õnnestunud seda ahelat siiski tuvastada, et Gaddafi rahastas presidendivalimisi ja tänu sellele Sarkozy võitis need valimised. Aga õnnestus tuvastada see, et ta lõi võimalused ja et sealt tõepoolest tuli raha. Kas seda raha kasutati presidendivalimiste rahastamiseks või mitte, seda ei tuvastatud. Ja siis seesama
Sarkozy mõisteti 5 aastaks kinni. Ma ütlen, see oli otsus tehti 25. septembril 2025. Päev hiljem, 26. septembril tehti tapmisähvardus sellele naiskohtunikule, kes oli Sarkozy kinni mõistnud. Ja veel päev hiljem Prantsusmaa kohtunike ametiühing tegi sellise ühisavalduse, kus ta avalikustas selle tapmisähvarduse ja ütles, et selline olukord on nagu vastuvõetamatu. Kuidas süüalune ei tunnista, vaid ütleme, mingid tema toetajad hakkavad hoopis kohtunikku ähvardama surmaga. Ja jällegi jah, meie ajakirjandus seda ei kajastanud. Ise ma lugesin selle kohta Kesk-Euroopa ajakirjandusest, täpsemalt Slovakkia ungarikeelsest internetiväljaandest. See on Slovakkia riikliku uudisteagentuuri TASR ungarikeelne kanal. Ja sealt avaldatakse tihtipeale selliseid asju, mis meie ajakirjanduses ei ületa uudisekünnist. Miks on vajalik sellest rääkida, sest tuletaga meelde, kui Liibüas oli veel Gaddafi valitsus, araabiakeelse nimetusega Jamahiriya, see oli siis Liibüa riigi nimetus, siis Liibüa toimis ju filtrina. Kui Aafrikast hakkasid tulema põgenike massid Euroopasse, siis nad pandi Liibüas ilusti okastraadi taha. Nende jaoks olid omaette laagrid tehtud. Gaddafi muidugi ta oli arukas mees. Ta pidas hästi läbirääkimisi, võib öelda, et ta oli sama hea läbirääkija kui Donald Trump. Ta saavutas selle, et Euroopa Liit rahastas nende laagrite loomist, rahastas nende ülalpidamist ja peale selle kinkis ka Liibüale mereväele igasugu rannakaatrid ja mingid sõjalaevu. Piirivalvekaatreid selleks, et saaks neid kinni pidada. Ja asi toimis. Ja siis, kui kukutati Muammar Gaddafi valitsus Liibüas 2011. aastal, siis kadusid ka need laagrid. Ja peale seda mõni aeg hiljem käivituski massiline sisseränne Euroopasse. Nii et, ja kui Sarkozy tookord selle saavutas, et Liibüale tungiti kallale, lääneriigid tungisid kallale, siis ega seda ei andestatud. Tookord arvati küll, et ta pääseb terve nahaga, aga selgus, et ei pääsenud ikkagi ja mingil põhjusel tema kambajõmmid, tipptaseme või kõrgastme salaseltslased otsustasid ta ohverdada. Me ei tea, miks, aga nii see on. Ja see on huvitav, et talle ei anta võimalust seda edasi kaevata või õigemini antakse, aga ta peab ikkagi vangi minema. Ja enne siia saatesse tulekut ma vaatasin järele, et ta pidi, see oli 13. oktoobril 2025, ta pidi minema sinna ja senikaua ta on vangis, kuni tehakse, kuni 5 aastat saab täis või ma ei kujuta ette, kas ta suudab käia nii suure summa kautsjonina, et ta vabastataks. Ma ei pea seda tõenäoliseks. Aga miks seda mainida? Põhjus on selles, see näitab, et need, kes pidasid ennast varem väga karistamatuks, täiesti karistamatuks, selliseks, kelle peale hammas ei hakka ja kellel on väga tugev seljatagune, need võetakse nüüd ridamisi ette. Meie peavoolu ajakirjandus selliseid asju ei võimenda, aga meie võiks ju teha lausa loetelu sellistest suurtest ninadest, kes nüüd on maha võetud, kes on ette võetud, kes lähevad kinni. Aga Sarkozy kohta nii palju veel, miks ma teda niimoodi hääldan, sest tegemist on Ungari nimega. Ta isa oli Ungari mustlane ja ema oli Kreeka juudita. Ise ta minu andmetel ungari keelt ei osanud. Kunagi aastal 2000, kui ma koostasin ajakirja Horisont juures Ungari teemalist erinumbrit, ma kirjutasin talle ungarikeelse kirja, sest ma tõsimeeli arvasin, et ta oskab seda, aga selgus, et ei osanud, ta ei vaevanud mulle vastamagi. Ja need, kes nimetavad Sarkozyks, need hääldavad prantsuspäraselt, aga prantslased teatavasti ei ole nagu väga helged pead. Mul on nendega endal kogemusi, kuidas minu pere tuttavad võib öelda, prantslased vist kuni lõpuni ei suutnud hääldada mu eesnime teisiti kui Tenu. No, mida sellest rääkida? Ungarlased igatahes ei tunne mingit ühisosa Sarkozyga, mis sest, et ta isa emakeeleks oli ungari keel. Isa muide minu teada suri tal koroonaviiruse hüsteeria ajal. Päris eakana juba, oli kunstnik, haritlane, mitte mingi kalkar mustlane, vaid haritlane. Aga poeg nagu jah, läks nagu halba teed. Ta sai küll presidendiks, aga nüüd sai oma palga. Nii et kui keegi leiab Eesti peavoolu
ajakirjandusest selle kohta märke palun teatada siis Mihklile või mulle. Nii palju Sarkozy vahelevõtmisest. Jah, aitäh, Tõnu, et siinkohal tasub veel paar asja ära mainida, et selle Gaddafi mõrva osas oli ülimalt rõõmus Hillary Clinton, kes on ju seotud vabamüürlastega jälle ja mustas nimekirjas maailma mastaabis. Ja meenutuseks veel, et enne seda, kui Sarkozy sai president, ta oli ju Prantsusmaal siseminister, nii et omaette kõnekas märk. Aga siis kiirelt küsib, et kas keegi soovib veel sel teemal lisada või läheb järgmise teema juurde? Ma sooviks lisada ühte asja, et miks tookord Liibüale kallale mindi. Mäletatavasti tookord oli Venemaa presidendiks Dmitri Medvedjev. Ja kui ÜRO Julgeolekunõukogus tekkis arutelu, et kas tuleks kehtestada Liibüa kohal lennukeelutsoon või mitte, siis Medvedjev, kas ta oli lihtsameelne või ta oli kinni makstud, ma ei tea seda. Tema ütles, et hea küll, et hääletage, siis jäägi erapooletuks ja Venemaa ja Hiina jäidki erapooletuks. See tähendas seda, et tehti lennukeelutsoon, mis eesti keelde tõlgituna tähendas kambakat Liibüale. NATO riigid korraldasid Liibüale kambaka ehk siis ründasid kambakesi. Ja mille poolest see on läinud ajalukku, sest ma tookord jälgisin ajakirjandust, ka välisajakirjandust väga tähelepanelikult ja see minu andmetel tollase seisuga oli läbi aegade kõige suurem selline NATO või esimene NATO rünnak, kallaletung, kus piloodid keeldusid minemast pommitama, sest nendele anti korraldused pommitada elamurajoone. Ja kui ma õigesti mäletan, see protsent vist oli 20%. 20% pilootidest ütles ei, me ei lähe elamurajoone pommitama. Ametlikke andmeid minu teada NATO ei olegi avaldanud selle kohta, nii et Maik, kui sul on kunagi võimalus välja uurida, palun avalikusta need meilegi. Ja tähendab, tookord Venemaa sai väga hea õppetunni. Ta oli ju Liibüa liitlane, ta uskus, et lääs mängib ausat mängu, seetõttu ta ei läinud appi. Kui Venemaa oleks saatnud oma väed Liibüale appi, siis oleks jäänud Liibüa ründamine ära ja siis oleks jäänud Liibüasse alles need põgeniku või ütleme majanduspõgenikele mõeldud laagrid, kus hoiti neid okastraadi taga, kes tahtsid vägisi Euroopasse pressida ja oleks jäänud ära see massiline sisseränne. See oli vajalik märkus minu meelest. Aitäh, et sa lubasid selle lisada, Mihkel. Ja nüüd siis jõuamegi veel ühe teema ette võtta ja see on seotud kohalike valimistega. Nimelt nüüd, kui see saade avaldatakse, siis sellel nädalal ongi valimised käes. On siin tehtud juba mitmeid viiteid, et kuna 13. oktoobrist algab e-hääletus ja kes on märke näinud, siis seal nendes plakates on kujutatud ka Märt Põderit, mis on minu meelest eriti kohatu ja silmakirjalik valimisteenistuse poolt, siis siin võiks nagu hüpoteetselt küsida, et milliseks võib kujuneda nende kohalike valimiste võltsimisprotsent, aga me ei tea seda ise, kuni valimise tulemused on lõplikult välja kuulutatud. Kes mäletab, siis Riigikogu valimiste ajal ju oli väidetavalt juba kõvaketas hävitatud, aga meile imiteeriti selle hävitamist alles umbes kuu hiljem, kuigi me teame, et tänaseks need valimised ei olnud ausad, aga peavoolumeedia endiselt tambib ühte väravasse. Ent nüüd, miks ma sellest kohalikest valimisest niimoodi räägin? Siin nüüd hiljuti oli Narva Delfi debatt, kus olid oodatud Katri Raik, Jaan Toots ja kusjuures Mihhail Stalnuhhin, kes ei ole ometigi linnapeakandidaat. Ja sinna debatile läks istuma plaan B linnapeakandidaat Urbo Vaarman, kellel aga polnud õigus selles saates nagu Delfi poolt osa võtta. Politseiga oli vestlus, mis tagantjärgi võttes oli suhteliselt rahulik, aga Urmo Soonvald väidetavalt oli siis öelnud seda, et linnapeaks saab vaid kas Jaan Toots või Katri Raik. Ja siit tekib küsimus, et miks ta seda ütles, kas tõesti on juba asjad kulissidega ära otsustatud. Ja selle koha pealt siis nüüd veel võiks mainida ära, et mida ütles Andres Saukas varasemates vestlustes, et valimiste võltsimised olid, on ja jäävad, sest loodses olid kõigepealt Lõvi Suure sööda
sööb kõhu täis ja siis keerab magama ning siis tulevad seda saaki majustama väiksemad loomad, kes lõvi und ei häiri, sest lõvi kui suur loom on neile vajalik. Nõuka Kroonus. Ja siinkohal olekski hea, kui Andres võtaks esimesena sõna. Väga hea jälle meelde tuletada ja võib seda asja kogu aeg korrata. Suurel on alati õigus, aga tuleb näha, kes see suur tegelikult on. Ja suur ongi just see samane, võtame siin see pilt 3 ainsuse juurde, ta peab olema materiaalne, peab tugev olema, ta peab energiat olema sees ja mõistust peab ka olema. See on inimeste juures olek. Loomadel on see asi lihtsam, seal on suur, seal on ära pantud, me oleme nad ilusti oskanud reformida ehk erakondadesse panna, et see on kiskja, see on koduloom, see on nüüd väikeloom, see on lind. Nendest me teame kõik paremini. Siis võtame ornitoloogid ja kalad ja vaalad ja seal on ka kiskjad. Seal on näha, et kes on ja seal toimub see valikuprotsess lihtsalt sellepärast, et see samane karja loom, kari jääks järgi ja kiskja on seal, ütleme, farmatseoloogia või arstina tööl. Ta ei saa kõiki kätte ja nüüd vist täna või homme ma natukene teadvustan ette ka, tuleb Tõnu oma piltidega uudistekeskuses välja seal, kus 2 oinast lähevad hundile vastu huumoripildina. Ma seda natukene mainin ära, et inimesed vaataksid ka. Ja sellest on ega karja kõiki ei saa võtta. Ja kuna meil tulevad nüüd need valimised, siis mõelge, kui teil on aju, siis te lähete koha peale, teete kirjalikult, selle valite, täidate ära. See näitab, et te olete kirjaoskaja, mitte ei ole see digi võib-olla vajutaja, sest niikuinii tulevad need asjad välja, et vanade kodus need õppisid 1 päevaga ruttu need arvutid ja need ID-kaardi kasutamine selgeks. Nii et see on ju kogu aeg, see ei tundu ka enam naljakas, see on ju täielikult selline, no ütleme, ta ei ole satiir ka, ta on iseenda mõnitamine. Ja mõelge, kas te tahate olla see mõnitatav, see allaandlik või selline rämpsrahvas, ütleme niimoodi. Eesti keel on erakonnas, mul ta on, Juhan Liiv on, see on ilus keel, ta nõukaajal oli ka niimoodi, ükskõik kus sõidad, mõeldi teda ja võrreldi itaalia keelega, lauldi sellist serenaadi ja tuli Jaak Joola või Georg Ots või kõik olid sellised tähed, tipptähed, mida meie otsime siin Schwarzeneggi või selle juures. Nendel oli ju 1/6 maakerast oli nende eas, kõik teadsid nende laule ja seda võib-olla paljud noored ei tea ka seda, et Gunnar Graps ei laulnud üldse ei vene keeles, ei inglise keeles, ainult eesti keeles ja terved spordisaalid, need suured Lusnikid, need laulsid eesti keeles kaasa. Nii, kas ei ole hea tunne olnud, aga nüüd lähme sinna, laulame ilusti seal Eurovisioonil ära, mingi Momma minna ja ma tahaks teada, kas keegi on vaadanud ka, hiljuti oli siin septembri uudistest, ma oleks võinud ka ütelda, oli seal Moskvas oli see Intervisiooni laulukonkurss ja nende peatees või peakäsk on, et kõik rahvad laulavad omas keeles. Nii et kui meil eestlane oleks seal olnud, sa võid seal proovida inglise keelt laulma, oleks saanud kohe parem sirg ja silma alla, kui sa eesti keeles ei laula. No vot, seal oli selline ja võite tagantjärgi vaadata, võitis Vietnami poiss ja mis oli tehtud, nüüd prooviti ka. Hiljuti ma vaatasin telekas siin paar päeva tagasi, näitas, et tehti ka valgusmuusik või see ühesõnaga hologramm seal Saksamaal, nende Brandenburgide väravate peal igasugused loodusomad. Need ei andnud seda välja, mis tehti seal Moskva laval,
kui tulid Vietnami mäed, tulid Hiina müürid, kõik tulid peale ja inimesed kõnnivad, need samad lauljad kõnnivad peale, et see oli selline vapustav tehniline vaatepilt. Ma soovitan, kui te ei taha seda laulusid kuulates vähemalt vaadake seda, mida nad tegid. Hiina tehnika, Vene tehnika, kõik koos seal. Ja vot seal oligi see põhiline ja järgmine aasta tuleb siis Hiina, tuleb see järgmine laulukontsert. Nii et võiksime ka sealt vaadata. Ja soovitus, mis ma siin pikalt ikka räägin, minge ja näidake, et te olete kirjaoskaja, et te oskate pastapliiatsiga veel kirjutada tähti. Ja ma võin teile öelda, et ega enamus ei oska kirjutada ka ju noored. Ta vaatab seda pastapliiatsit, sodib, tal ei ole käekirja. Ma mäletan koolis, mul oli selline asi, mul oli see vaevalt, ma sain 3 kirjatehnika oli. Ja ma alustasin veel tindiga kirjutamist, rohkem oli neid tindiplekke, sest see tindipott oli klassi selles pingis, võtad ära pikka mööda, käsi väriseb, et seda A-tähte teha, pläraki jälle mööda. See ütleb, ei ole midagi, proovi järgmine ja võt niimoodi õppisime kirjutama. Ja kui õpid kirjutama, käsiitsi liigutama, siis mõtled ka paremini. Võib-olla sealt mul ongi see mõtlemine ja lolli väljaajamine nii, et mõni naerab ja mõni solvub, kui ma ütlen, et mõistust ja tarkust. Ma soovin teile kõigile mõistust ja tarkust valimistel. Jah, suur tänu sulle, Andres, selle sisulise ülevaate eest ja omaltki poolt kõigepealt, mis puudutab seda intervisioonis kohaliku keele eelistamist, siis jah, ka mulle on see nagu teatud mõttes vastuvõetamatu, et eestlaja läheb mingis võõras keeles laulma, eriti just puudutab Eurovisiooni. Aga valimistest jah, et 19. oktoober on ikkagi õige päev valima minna paberi peal ja siis kes saab enne kella 8 minna, kes saab keskpäeval, oma valik, aga kindlasti siis mõelgem kaalutletult läbi, et kelle poolt valida, kui siin on kedagi valida. Näiteks mõnes ringkonnas ei pruugigi olla kedagi valida, aga see on jah, teie enda otsus. Aga jätkame siit nüüd ja Tõnu. Andresega olen nõus, näitab inimese kirjaoskust, võib öelda ka vaimset arengutaset. Kas ta laseb ennast lollitada mingite e-valimistega või läheb valima täpselt õigel päeval. Kes soovib, võtku ette Eesti põhiseadus, seal on täpselt ühes paragrahvis öeldud, millisel päeval korraldatakse Riigikogu valimised. Ja seal ei ole öeldud niimoodi, et seal on eelvalimised ja seal on e-valimised. Täpselt on öeldud, millal toimuvad Riigikogu valimised, kuidas toimuvad kohalikud valimised. Ja mis puudutab neid ebaausaid võtteid, mida kasutatakse mõnede kandidaatide vastu, siis see näitab lihtsalt vastaspoole sisemist ebakindlust, sest kui inimene on sisemiselt kindel, enesekindel, siis ta ei kasuta alatuid võtteid. Ta on niigi juba ette kindel oma võidus. Aga kui Urmo Soonvald ütles, kes tema hinnangul tohib üldse saada Narva linnapeaks, võib-olla tal on siseinfot. Tänapäeval teame, et juhtivad ajakirjanikud on tihtipeale läbi põimunud poliitikutega. Mõnikord on niimoodi, et ühes valimistsüklis inimene on ajakirjanik, teises valimistsüklis on ta jälle see valitav, tüüp näide Anvar Samost, kes oli mingi hetk oli ka Riigikogus, siis ta tuli tagasi, on jälle ajakirjanik. Neid on küll ja küll teisigi olnud. Heimar Lenk näiteks, eks ole. Heimar on ilmselt juba pensionär, aga sellised, kes on parimas elujõus ja tahavad vahepeal olla poliitikud, siis jälle ajakirjanikud, neid ikka leidub. Ja kuidas nüüd mõelda, võib-olla on tegemist viimaste ebaausate valimistega, sest kui Maiki ettevõtmist kroonib edu, kui selgub, et sellel on ka rahvusvaheline toetus, siis see e-valimiste pull lõpetatakse ära. Ja sel moel jääb üks hoop vähemaks, mille abil kontrollida siis siinsete elanike käitumist või meelsust. Mida siis välja mõeldakse, eks me näe, kas selleks on mobiilivalimised, kas selleks on näiteks valimisea langetamine 12 eluaastale või 10 eluaastale, eks ole. Me ei tea ju seda, igasuguseid plaane mõeldakse välja. Meie saame mõelda seda, kuidas nagu käituda, kui selline plaan tuleb. Ühesõnaga mitte sattuda
paanikasse, vaid konstruktiivselt ikkagi tegutseda. Ja mis ma tahaks selle valimisteema lõpetuseks öelda, inimesed, katsuge vabaneda illusioonidest. Üks kõvemaid illusioone ehk enesepettusi on see, kui inimene, kas ta ei lähe valima või ta läheb valima ja rikub oma sedeli ja ta arvab, et siis võimuritel hakkab piinlik. Aga miks neil peaks piinlik hakkama, kui see on nende sissetuleku allikas? Mõelgem, et suur osa nendest inimestest, kes kandideerivad, kes on elukutselised poliitikud, nad on tulnud mingi teise ameti pealt, aga nad on kaotanud oma ametialased oskused, oma erialaoskused. Nad ei leiaks enam oma erialal tööd, suurem osa nendest. Nad oleks sunnitud minema madalama palgalisele tööle, aga nad ei ole selleks valmis. Nad on võtnud igasugu järelmakse, igasugu laene ja kui nad on ustavad oma partei juhtkonnale, siis nad saavad edasi olla seal toiduahelas. Nii et juba ainuüksi sellepärast oma isikliku heaolu nimel nad ei hakka seda oksa saagima, mille nad istuvad. See asjata on loota, et kui näiteks keegi saab liiga vähe hääli, ta ütleb, et mul ei ole valija mandaati, ma ei lähe sinna kogusse. Võtame äärmusliku näite, kui näiteks üks kandidaat saab ühe ainsa hääle ja tema konkurendid ei saa ainsatki häält, siis Eesti valimisseaduse järgi seesama üks kandidaat osutub valituks. Mis omakorda tähendab, et need inimesed, kes arvavad, et elukutselistel poliitikutel hakkab piinlik, kui valimistest osavõtt jääb väikeseks, need inimesed eksivad rängalt. Ja mul on tõsine palve kõikidele meie vaatajatele, kes võib-olla kaaluvad võimalust rikkuda valimissedel või jätta üldse valima minemata, et minge kindlasti valima õigel valimispäeval, sest see annab teile moraalse õiguse kritiseerida võimureid järgmise 4 aasta jooksul, eeldusel, et kohalikud valimised tulevad uuesti alles 4 aasta pärast. Muidu teil ei ole moraalset õigust. Jah, seaduslik õigus on suust välja ajada peaaegu ükskõik mida, aga moraalset õigust ei ole, sest alati küsitakse, kas sina käisid valimas, kas sa hääletasid? Ja kui ei hääletanud, siis inimesed ütlevad, aga mul ei olnud kellegi poolt valida, ma ei leidnud kedagi, kes mulle meeldiks. Aga siin tulebki vaadata, et elus esineb ideaalseid valikuid väga harva. Tuleb valida nende vahelt või selle vahelt, mis on või kes on. Ja kui me ei leia mingit imeinimest kandidaatide hulgast, me ei saa öelda, et ma sellepärast jätsin valimata, ma rikkusin sedeli. Ei, tuleb valida nende hulgast, kes on. See on niisugune kainestav tehnokraatlik lähenemine, aga see ongi elu. Sest kui me jätame valimata, kui me rikume sedeli, siis meil peab olema seljatagune, mis võimaldab meile eirata nende võimurite korraldusi, kes tulevad meie passiivsuse tõttu võimule. Kui meil seda seljatagust ei ole, siis kas või oma südametunnistuse rahuldamiseks või rahustamiseks on targem minna valima valimispäeval ja valida valimisjaoskonnas. Minult praeguseks kõik. Aitäh, Tõnu. Paar sellist väikest täpsustust veel juurde, et ma alustan lõpust, mis puudutab seda, et kui on kandidaat, kellest üks ainult saab näiteks ühe hääle, ülejäänud ei saa, siis tõenäoliselt see tähendaks, et tuleb korraldada kordusvalimised, kuni siis saab nii palju neid inimesi, kes on saanud vähemalt ühe hääle. Ja muidugi, kui on vähe kandidaate, siis ilmselgelt, et siis tuleb uuesti valimisliidud ja erakonnad registreerida. Aga teine märkus puudutab seda, mis sa tõid siin Anvar Samaste kohta välja. Ta jah, oli IRL-is ja kandideeris, aga minu mälu järgi ta Riigikokku siiski ei saanud, küll aga sai tema kolleeg Kalle Muuli sinna vähemasti 4 aastaks. Praegu ta minu meelest Kristjan Järvani nõunik. Nii, aga siit nüüd lähme poliitikalainel veel edasi. Maik. Ja, et kõigi, kes seda saadet vaatavad, ma soovitan ka otsida üles Ring FM-i koduleht, seal on siis järelkuulatav Toomas Pauri autorisaade, mis on iga pühapäev kell 10 eetris ja nüüd sellel pühapäeval siis andsin mina intervjuu Toomas Paurile ja teemaks oli otseselt siis e-valimised ja üldse, kuidas e-valimised toimuvad ja mis seal siis vead on. Et kui meenutame 2023 oli siis selline olukord, kus Reformierakond enam isegi ei üritanud varjata, et nad tegid pettuse. Ja pettus oli ju silmnähtav, kui arvestada seda, et kõik need digiallkirjad olid ju vananenud. Nii et need e-hääli oleks tohtinud üldse hääletada. Ega seekord ma arvan, midagi paremaks ei lähe.
Ja kui arvestada seda, et 2023 50% häältest, umbes 50% häältest tuli siis e-häältena, siis mida me teha saame? Ega siin palju teha ei saagi, siis me peame uskuma ainult seda, mida meile välja antakse ja siis meie mäng, niinimetatud mäng käib selle 50% paberhäälte peale, et äkki me saame sealt midagi. Inimesed on küsinud, et aga ma ei saa kuidagi pidi minna valima, et ainuke variant on interneti hääl. Siis ma soovitasin seda, nii nagu ma tegin ka siis Euroopa Parlamendi valimiste ajal. Kui te peate tõesti muud moodi ei saa ja peate tegema internetivalimised, siis tehke see valimised, aga tehke kuvatõmmis ja see kuvatõmmis siis saatke vastavalt sellele, kelle pool te hääle andsite. Küll te leiate tema e-maili või telefoninumbri üles, ma olen kindel. Kui ma tegin seda üleskutset Euroopa Parlamendi ajal, siis kusjuures need hääled, mis tulid e-häältena, peaaegu klappisid sellega, mis ma sain kuvatõmmised vastavalt minu valijatelt. Nii et ma võin ütelda, et võib-olla natukene see hoiab neid tagasi suure pettuse tegemisel, aga ma ei usu seda. Ja muidugi küsimus on ka selles, et eelmine kord, kui oli siis parlamendi valimised, oli siis ju 60 000 uut valijat, kes e-valisid. Siiamaani me ei tea, kes need olid, kus nad tulid. Me võime ainult arvata, et äkki need olid ukrainlastele antud siis isikukoodide järgi siis juurde pantud need, seda me ei tea, nii et see on kontrollimatu. Suurele pingile küsimus ka, et ma siin uurisin, aga ei suutnud leida, kas nüüd need ukrainlased, kes on nüüd viimasel ajal Eestisse tulnud, saanud Eestis elamisloa, kas siis nendel on õigus valida. Seda ma ei leidnud. Seaduse järgi tundub küll, et neil on õigus valida Eestis ja teha siis vastavalt oma tahtmise järgi, kuigi nad Eestis ei ole midagi eriti panustanud, valida siis kohalikku omavalitsust. Et tuleta meelde, et seekord venekeelsed inimesed, kellel vene pass ka on olemas, ei tohi Eestis hääletada, mida ma ei pea valeks, aga kui vaadata rahvusvahelist õigust, siis sa ei saa ühte elanike gruppi eelistada teisele või vastupidi hoida teist gruppi maas ainult sellepärast, et mis keelt nad räägivad või mis pass neil veel topeltkodakondsus on. Et samamoodi tegelikult peaks asi kindel olema, et ainult Eesti kodanik tohib hääletada ja minu meelest on see ka põhiseaduses kirjas, et ei tohiks olla mingisugused Mosambiigist tulnud Muhamed, kes siis hääletab ja otsustab Eesti asjade eest ja ta ei ole siia midagi panustanud, nii et see on jällegi absurd. Ka 16-aastaste siis valimisõigus. Kui mina 16 olin, siis kindlasti ei olnud ma piisavalt tark, et kedagi valida või üldse saada aru, mis poliitikas toimub. Sest esiteks ma ei olnud sinnamaani ühtegi maksu maksnud, mul ei olnud endal ühtegi last. Nii et ma ei kujutanud ette üldse, kuidas see maailmas elu käib. Et ma leian, et inimesed, kellel lapsi ei ole, ei saa veel täit aru sellest, missugune see maailm on ja jällegi kohustust jätta siis oma riik edasi järeltulevatele põlvedele. See 16-aastane on kindlasti, see on absurd. See on loodud sellepärast, et koolis saab lapsi lihtsalt mõjutada, rääkida neile, kui lahe on see LGBT, transud, kõik muu asi ja siis suunata neid hääletajatena minema ja hääletama liberaalide poolt. See on see mõte, miks nad nii neid lapsi tahavad sinna hääletuskastide juurde viia. Muidugi näiteks siin, mida teha näiteks valimisvõidu korral on mu käest küsitud. Ma arvan, igas vallas, igas linnas esimene asi, mis tuleks teha, tuleks võtta korralik audiitor ja üle kontrollida kõik need tehingud, mida on tehtud. Kas need on siis tänavate värvimised punaseks, kas on seal mingisugused linnarahad läinud mingi konkreetsetele firmadele, kes on kellegagi seotud, kas on neid hankeid õieti tehtud, kuhu see raha on läinud. Ma arvan, see on number 1 asi, sest et miks suurem osa ronivad sinna
valimistele, on see, et nad tahavad saada mingit tükki. Nemad ei taha välja jääda sellest pirukast, mida siis jagatakse seal vastavalt kohaliku omavalitsuse tasemel. Ja see on puhas korruptsioon. See on juba aastal 2002, kui Rahvaliit kutsus mind enda nimekirja, siis ma sain aru, et kogu asja point oli selles, et saaks kuskilt midagi kõrvale panna, saaks teha äri. Ja selline see kahjuks on see maailm. Aga ma annan edasi. Jah, aitäh, Maik. Ma ise tooksin siia ühe selle loo, mida vahetult enne Riigikogu valimisi räägiti, et üks inimene sai lausa topelt paberhääle anda ja sellest kujunes ikka päris korralik torm, et tundub, et paberhäältega pole gaasi enam niivõrd ohutu, aga need, kes lähevad õigel valimispäeval hääletama, siis nende hääl tõenäoliselt ikkagi jõuab õigesse kohta, aga teatud nüanssi on siin kindlasti. Ja mis ma tahaks veel siia võib-olla veel öelda, enne kui ma Maarjale viimased sõnad annan, et kindlasti teatavates omavalitsustasandites on aastaid ju kestnud ühtede parteide võim ja mida aasta edasi, seda suuremalt on seda asja aetud, et näiteks võtame Tartu, et Tartus on ju Veevärk AS juhataja Reformierakonna liige, nii et kõik seal käib sellise täieliku bürokraatia taseme, et ametijuhiks saad siis, kui oled poliitik. Et minu meelest see praegune süsteem on oma aja täiesti ära elanud. Aga nüüd siis jah, Maarjo, sinu lõpusõnad. Aitäh. No selles suhtes, et mis puutub seal Narvas toimunu kohta, siis kogu Eesti peavoolumeedia on ju Reformierakonna käpa all. Samamoodi on strateegiline kommunikatsioon on Reformierakonna käpa all ja siin nüüd need ETV valimisdebatid, kus siis Narva oma kui ka Tartu oma oli ju ilusti näha, et Narva omas oli ju, Urbo oli ju üle. Oli üle, midagi pole teha ja esiteks me teame ka seda, et Narvas on Urbo saavutanud ennekuulmatu populaarsuse. Tal täielik isikukultus on seal juba ju tekkinud ja kuidas nad eile ju käisid Narvas, siis said seal 100-autolise rongkäigu näitamaks plaan B toetust. Et see on uskumatu. Ja siis peale debatte lendavad mingised Stratkomi ajakirjanikud välja koheselt peale debatti ja kirjutavad siis, et umbes, et Raik oli kindel võitja debatis. Või siis Tartus oli siis kindel võitja oli Klaas ja siis see samune E200, siis see Kristiina. Et see on nonsense, see on täielik nonsense ja parem siis üldse mingit artiklit teha, aga see näitab ju nii ilusti ära, et see ongi strateegiline kommunikatsioon, pesta inimestel ajusi ja tehagi nagu võitjad juba ette ära. Et see on pointless. Et jah, minu poolt kõik. Muidugi nii palju tahan ka veel öelda, et ma kirjutasin artiklit ka, vastuartiklit kohe neile Stratkomi artiklitele, mis on leitavad eesti.com-is ja mõtiskleja.ee-s. Jah, aitäh. Aitäh, Maarjo. Ja lõpetuseks paneb siia sellise teatud rasvase punkti, et kes nendest Stratkomi omadest on üks agenda eestvedajaid, on Erik Moora, kes on ka tuntud roheekspert, nii et need ühendused jooksevad üksteisega kokku, et neid uskudes inimesed lasevad ennast selgelt petta. Aga selline oli siis meie kuu uudiste saade. Aitäh kõigile osavõtjatele ja endiselt on võimalik meie portaali tegevust ka toetada. Kindlasti saate tiitritest näete ka seda, kuhu saab ülekannet teha ja loodame siis taas siin olla oktoobri uudistega ja siis kokkuvõtetega ka valimistest kindlasti novembris, millal täpsemalt eks siis jooksvalt selgub, aga seniks edukat oktoobri jätku ja peatse kohtumiseni. Nägemist.